Үтүөнү эрэ кэрэһэлээн, үчүгэй эрэ кэтэһиэххэ, саҥа күҥҥэ эрэниэххэ диэн туран саҥа күн биэрии бэтин саҕалыыр. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, ыам ыйын бэһис күнэ халандаарга бүгүн аан дойдуга акушер күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу идэҕэ үлэлии, хамныы сылдьар дьоҥҥо биһиги эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Онто биллэн турар, бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн истиҥник ис-сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Уонна сойбот сонуна эһиэхэ биллэн турар кэпсииргэ биһиги 100% бэлэммит. Халаамыт улам сылыйар, бу нэдиэлэ үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ кылгас да буоллар аажы түмүктэнэн эрэр. Иннибитигэр уһун өрөбүллэр, онон механабар эһиги үрдээч үйдүк, хайдах ара торумнааңҥыт, бары бирге үөрэ-көтө туһалаахтык атаарарга дьулуһуохтаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онон барыгытыгар мин ситиһиилээх күнү баҕарабын. Күн-дьыл туруга хайдаҕый? Республикабытыгар ону салгыы болҕойуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-2 градус сылаас, күнүһүн 10-19 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 1 градус тымныы 14 градус сылаас, күнүһүн 9 уонна 11 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 1 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 3-5 градус сылаас, күнүһүн 11-12 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 0-13 градус сылаас, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 3-9 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 1-4 градус сылаас, күнүһүн 12-8 градус сылаас. Халыман дигир улуустарга 3 градус сылаас, Орохеринэн 11 градус тымныы этэ. Күнүһүн 3 градус тымныы, 10 градуска диэри сылыйы. Дьааҥыга 2 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 6 градуска диэри сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 11-16 градус тымныы, күнүһүн 1-12 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 4 чааска, 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 10-12 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу, миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы Сахабыт сиригэр туох буола турарын Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэрэ кэпсииллэр. Үтүө сырдынан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Киин куорат уонна Аллараа Бэстээх хайысхатынан паром сырыытын ыам ыйын 22-25 күннэригэр арыйар былааннаахтар. Өрүһү туоратар судуннары түөрт компания иилээн-саҕалаан барыта сайын устата 15 парому үлэлэтиэхтэрэ. Онтон рейстэр расписаниеларын төлөбүр төһө буоларын Паром Якутии сайтан билсиэххитин сөп. Ону сэргэ электроннай төлөбүрү эмиэ киллэриэхтэрэ. Итиэннэ бэс ыйыттан паромнар тохтуур сирдэргэ анал терминаллары туруоран боруобалыахтара. Биэдинситиэҕэ иһитиннэрбиттэринэн кытылларга светофордары, шлагбаумнары уонна видеокамералары туруордулар. Транспорт сылдьарыгар анаан алта балаһа оҥоһуллубут. Дьокуускайга үс хатыҥ сиргэр ыам ыйын бэһис күнүттэн бүгүҥҥэттэн биир бөдөҥ тэрээһин буолара былааннанар. Ол курдук ыксалаах быһыыга баҕа өттүнэн көмөлөһөр дьон иккис сүлүөтэ манна ыытыллыаҕа. Билиҥҥи уустук кэмҥэ араас быһылааннар, айылҕа алдьатыылаах иэдээннэрэ киһи дьайыытын түмүгэр тахсар алдьархайдар куттал суох буолуутун хааччыйыыга түргэн туттууну сомоҕолууһуну эрэйэллэр. Бу туһунан Саха Республикатын нэһилиэнньэҕэ олоҕор-дьаһаҕа куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Лепчиков иһитиннэрдэ. Сүлүөт сүрүн сыала-соруга куттал суох буолуутун боппуруостарыгар ыччат болҕомтотун туһаайыы. Улахан тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ бары муннуктарыттан уопсайа 200 кыттааччы кэлэрэ былааннанар. Республика киин куоратын олохтоохторо офтальмолог консультациятын ылыахтарын эбэтэр мобильнай окулистартан аппараттан лазернай эмтэниини ааһыахтарын сөп. Дьокуускайга көһө сылдьар офтальмологическай комплекс төннөн кэллэ диэн клиническэй балыыһа главнай бырааһа Иван Лускан иһитиннэрдэ. Быйыл көһө сылдьар комплекс полярнай эргимтэҕэ аан бастаан сырытта. Биһиги эмчиттэрбит Жиганскайга, онтон Кэбээйигэ уонна Сангарга тиийэн көрдүлэр. Офтальмологтар Миирнэ, Ньурба, Сунтар, Нерюнгри, Алдан уонна республика кэккэ оройуонугар сырыттылар диэн эбэн биэрдэ. Көһө сылдьар комплекска сэттэ ый иһигэр 1300-тэн тахса ыарыһахха көмө оҥоһулунна. Онтон бүгүҥҥэттэн быраастан киин куоракка үлэлиэхтэрэ. Кыайыы биохан спорт барыһыгар 200 чака саахыматчы дитиэнин дуобатчы түмсэн хамаанданан бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Кыайбыттар уонна кыттааччылар ытык бэтэрээн Наум Слепцовтан тус бириистэри ылыахтара. Ити курдук уоттаах сэрии бэтэрээнэ 2010 сылтан күрэхтэһиилэри ыытан спорду көхтөөхтүк тарҕатар. Наум Слепцов Илиҥҥи фроҥҥа ыҥырыллан Квантунскай армияны үлтүрү түспүтэ. Дойдутугар эргиллэн баран үгүс улууска нуучча тылгар оҕолору уһуйбута. Оскуолаҕа дириэктэринэн үлэлээбитэ. Быйыл 99 сааһын санныгар улларан Кыайыы күнүн үөрэ көрсөөрү сылдьар. Күн, күн сарсын тус бириигэр күрэхтэһии кыттыылаахтарын эҕэрдэлиэҕэ, бириистэри туттартан үөрдүөҕэ. Мен бүгүн хаахымакка дуобакка эдэрдэр уонна кырдьаҕа ветераннар хамаандаларын иккэрдигэр күрэхтэһии ыытыллар. 200 тыһыынча уу харчынан бириис туттарабын. Сахам сирин туһугар, дойдум туһугар, дьонум-сэргэм туһугар үлэ бөҕөнү үлэлээн мээлэ күн сиригэр төрөөн ааспатым диэн. Аҕа дойду улуу сэриитэ түмүктэммитэ 76 сылыгар аналлаах Бүтүн Россиятааҕы Кыайыы чүмэчитэ диэн ыччат патриотическай аахсыйата ыам ыйын сэттис күнүгэр Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Аахсыйа кыттыылаахтара өлбүт геройдары кэриэстээн биир мүнүүтэ иһийэн туруохтара итиэннэ чүмэчинэн «Помним» диэн тылы таһаарыахтара. Быйыл аахсыйаҕа киэһэ аҕыс чаастан Кыайыы болуоссатыгар ааһыаҕа, кыттааччылар түмсүүлэрэ сэттэ чаастан саҕаланыаҕа. Дыгын оонньуутун бастыҥын быһаарсар добун түһүлгэтигэр түөрт эрэ боотур путевка тутара хаалла. Өрөгөй спорт киинигэр түмүктүүр сүүмэргэ бүһүрбаҕыс бөҕөс кыттар. Бастакы күн түмүгүнэн опыттаах Артем Варданян маҥнайгы миэстэҕэ иһэр. Ол кэннэ Борис Движков, Александр Пшенников уонна эдэр Артем Дьяконов инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бүгүн спортсменнар оҕунан ыттыы, хапсаҕай, сүүрүү уонна тааһын көтөҕүү көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бу күҥҥэ аҕыс боотур Дыгын оонньуутун финалыгар киирэн сылдьар. Оттон бүгүн түөрт бүтэһик кыттааччы аата биллиэҕэ. Бу инники ылбыт уолаттары көрдөххө, холобура, манна эмискэ киирбит, соһуччу киирбит киһи уох диэн. Бэйэлэрэ буһан-хатаан бу өр сылларга бэйэлэрин көрдөрбүт уолаттар чатта киирэннэр путевкалаах анаһайын кыттаары сылдьаллар. Бу иккис отборга география утары кэҥээтэ хоту улуустартан уолаттар кэлэннэр күрэхтэһэ сылдьаллар. Үчүгэй баайы көрөргө интерес бар ыччаттарга бу Дыгын оонньуутугар кыттыахтарын үрдээн баҕараллар. Бу чааска тахсар сонуммун итинник көрсүөххэ диэри. Үтүө сырданан телевизори көрөчүлэр. Бастан туран дьөһөгө айыы сылынан уонна эйэҕэс амарах майгылаах иэйиэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бу ый сахаларга сыл бастакы ыйын быһыытынан биллэр. Ону бииринньик дииллэрэ. Сайын саҕаланар ыйа. Ол эбэтэр сиргэ иэйиэхсит айыы хотун түһэр кэмэ. Иэйиэхсит бу дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах. Иэйиэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр кэмэ диэн биллэр. Бу ыйы дойду сахалара ынах үүтэ элбиирин көрөн, ыам ыйа диэн ааттаабыттар. Онтон хотугу сахалар балык ыыр ыйа дииллэр. Ыам ыйын алта күнэ Дьөгүөрүйэп таҥара, бастакы кус кэлэр, чыккымай кэлэр таҥарата. Халаан үрэх уута киирэр. Ыал аайы бастакы кус миинин иһэллэр. От бытыгырыыр, сүөһү уостан аһыыр буолар. Дьөгүөрэп таҥара нууччаларга День Святого Георгия Победоносца диэн таҥаранан биллэр. Билигин ыам ыйын алта күнүттэн ыам ыйын 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ түөр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-13 градус сылаас буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга манна түүҥҥү өттүгэр биллэ тымныйар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 0-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-2 градус сылаас буолар. Онтон бэнийэнник, оптуорньук сэрдэ түүннэргэ 6-7-8 градуска тиийэ тымныйар. Түүн, оттон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7 уонна 16 градуска тиийэ сылыйар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-6 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-18 градуска эмиэ тиийэ сылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 5-7 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Сэрдэ чэппиэр күн түүнүн 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга маны түүҥҥэ түүнмэ балай да тымныйар. Ол курдук 10, 16, 17 градуска тиийэ тымныйар. Онтон субуотаары өлгө түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 4 уонна 7 градус сылаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16 4 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр субуотаары өлгө 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Арка Арктика улуустара. Арка Арктика улуустара саамай тымныы улуустар буолаллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 12-15 градус тымныы, күнүһүн 8-13 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-10 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр бааллар, күн активнаһа диэн аатырар. Манна буоллаҕына бу ордук баскыһыанньа күн 4 бааллаах эстии буолар, уонна чэппиэр күн 3 бааллаах эстии буолар, онтон аты күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Онон дьэ бу баскыһыанньа уонна чэппиэр күннэргэ сэрэнэн сылдьын, эмкитин чугас тутун уонна массыыналаах дьоннор сэрэнэн айаннаан. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр хайамар ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн иэстит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Эрчим эрэл хардыынан саҥа үүммүт күнү саҕалыаххайын күнү көрөөччүлэрбит астрологтар этэллэринэн бу аан ситимҥэ хуруйалларынан ыам ыйын 15 күнүгэр диэри ретроградный Меркурий диэн баһылаах сыспат буоллахпына хэп ол онно булаана дьэ киһи маннык нервинэйдиэн ыгылыйыан сөп маныаха дьэ эмискэ күүстээх быһаарыныылары ылыныман диэн этэллэр эбит сөп бу астрологтарбыт оннуттан мэхэнабар эһиги тускутугар туһаныаххытын сөп билигин сулустарбыт сүбэлэрэ хаһаҥытаар даҕаны наада алгыы болҕойуҥ. Хой, бүгүн таайар дьоҕургун туһаны. Мантан үгүс тутулуктаах буолуоҕа. Бартыгар көхтөөх, айымньылаах буол. Ол үтүө түмүктэри аҕалыа. Оҕус, айан коллективынан үлэ-хамнас ситиһиилээх, сытыы-хотуу тугу баҕаралларын бэркэ билэр дьон ордук ситиһилэниэхтэрэ. Саҥаҕа, сонуҥҥа аһаҕас буол. Игирэлэр, улахан уларыйыылар күүтэллэр. Саҥа билсиһии үлэни уларытар туһунан этии киириэн сөп. Олоххун бэйэҥ хонтуруолгар ыл. Дьон тылын, саҥатын истимэ. Арак, бүгүн кэскиллээх инникини түстүүр күн үүннэ. Көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ эрээри кинилэртэн сорохторо бэйэлэрин интэриэстэрин туруулаһыахтара. Барытын чэпчэкитик ылын, дьон итэҕэһиттэн, мөлтөх өрүтүттэн иҥнимэ. Хахай, ааспыт кэмҥэ оҥорбут үлэҥ маанньатын тутуоҥ. Бүгүн туох эрэ уратыны оҥорорго кыһалын. Болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс, түргэн быһаарыыны, кытаанах санааны ирдиир кэм кэлбит. Айан, тыл этии, аһымал хайысхалаах үлэ-хамнас ситиһиилээх буолуоҕа. Дьыала барыта сатаныаҕа, табыллыаҕа. Ыйааһын. Үҥэн-сүктэн көрдөһөргө, медитациялыырга, дьону бырастыы гынарга тоҕоостоох күн. Ол санааҕын ыраастыа, тус олоххо элбэҕи уларытар кыах көстүөҕэ. Кыаллыбат да кыаллын сөп, онуоха эйигиттэн күүстээх баҕа санаа эрэ наада. Скорпион. Былааныҥ төһө кэскиллээҕин өссө төгүл ырытан, толкуйдаан көр, дьону кытта алтыһарга, үөрэҕи саҕалыырга тоҕоостоох күн. Охчут. Үгүс хамсаныылаах, сүүрүүлээх-көтүүлээх дьыалалар ситиһиини аҕалыахтара. Түргэн туттууну, хаптыыны, имигэс буолууну ирдиир спорт көрүҥүнэн дьарыктанар туһалаах буолуон сөп. Чубуку. Бүгүҥҥү ситиһиилэриҥ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаахтар. Наадалаах дьоҥҥо эрий, көрсүһүүлэри тэрий. Дьону кытта алтыһар уустук буоллаҕына бэйэҕин көрүн. Күрүлгэн. Дьыалаҥ төһө табыллара дьону салайар дьоҕургуттан тутулуктаах. Тыл көтөҕөн, этии киллэрэн баһаамы ситиһиэххин сөп. Балыктар. Бүгүн барытыгар атын дьону буруйдуу сатыаҥ, ол эрээри олоххор суолталааҕы билиэҥ, олус туһалаах сүбэни истиэҥ. Күнү көрөөччүлэрбит тэттик соннорбутун эһиэхэ кэпсиибит. Ол курдук биоинженердар киһиэхэ табыгастаах буоллун диэн алтыс тарбаҕы оҥорон таһаарбыттар. Бу тарбах робот Кембриджига оҥорбуттар. Кембриджка. Бу айыы тарбаҕа суох дьоҥҥо эбэтэр олоххо-дьаһахха, дьиэ ис-тас үлэтигэр туттарга көмөлөһөр диэн суруйаллар. Эбии тарбах официаҥҥа үчүгэй буолуон сөп. Эксперимент түмүгэр 98% киһи тарбаҕы хамсатары мүнүүтэ иһигэр сатаабыттар. Киһи мэйиитинэн үлэлиир кыахтаах эбит бу тарбахпыт. Онон олус интэриэһинэй. Онтон мөлүйүөнтэн тахса балык өлөн ууга дагдайбыт хомойуох иһин бу Австралияҕа сиэл туона каар балыктар өрүһү бүтүннүү толорбуттар. Маннык көстүү төрүөтүнэн уу киртийиититтэн уонна салгын температурата итийбититтэн буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Уу киртийиититтэн 2018-19 сыллардаахха маннык эмиэ буолбут эбит. Онон олохтоохтор сүрдээх аймаммыттар. Хомойуох иһин, дүбүөрүөх иһин дуу курдук дии. Сөп. Онтон премьер, Россия премьер-министрин Михаил Мишустины көрбүт ынаҕы атылыыллар. Хаһайын суруйарынан 30% элбэх үүтү биэрэрин мэктиэлиир. Доруобуйатын туруга үчүгэй, көрөр-истэрэ сымнаҕас, сыаната мөлүйүөн эбэтэр куорат киинигэр квартираҕа атастаһаллар. Өссө барокко стиллээх, өрөмүөннээх буолуохтаах атастаһар квартираҕыт. Онон эһиги эмиэ инни туһаныаххытын сөп диэн да. Сөп. Эһиги эмиэ сонуннаргытын ыытаарын күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp нүөмэрбитигэр биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Муома улууһун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэн дьон түөлбэлээн олорор сирдэрэ буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу нэһилиэк республикаҕа биллибит удьуор табаһыт, дэгиттэр талаан уус Христофор Николаевич Дьячков дойдута буолар. Кини кыргыттарыгар иистэнньэҥ ыалга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Улахан Чыыстай нэһилиэгэ тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэҥ дьоҕурдаах дьонунан олус баай. Ол курдук бүгүн иистэнньэҥ ыалга ыалдьыттыыбыт. Бииргэ төрөөбүттэр Ульяна Христофоровна итиэннэ Анна Христофоровна буолаллар. Кинилэр булаанта бу үйэлэрин саастарын тухары иискэ олохторун анаабыт дьон диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон Ульяна Христофоровна баһаалыста билиһиннэр эрэ дьэ хаһааҥҥыттан иистэнэҕин, онута сүрүннээн тугу иистэнэҕин? Мин ийэбин үтүктэн, оҕо эрдэхпиттэн ону-маны истэнэр этим. Ол аан бастакы тугум маннык ту сары перчатка тикпитим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онтон ыла ол иистэнэн испитим ол тугу иистэнэбин бу. Үксүн унту заказтыыллар, дьоннор заказтарын тигэбин. Уонна ити тыаҕа сылдьар дьоннорго этэрбэс, ити кыһыҥҥы соннору, туохтары, станнары тыаҕа сылдьар дьоннорго тигэбин. Улуҥа улааны түү эбитти. Түү. Бу таба таба четко таба бу. Маны бу Бунна аҥаарыгар 15 штука киирэр, 15 атах туга бу тилэҕэ, туга диэх тилэҕэ да Ону ону тигэбит бу инчэҕэйди тигэбин, онтон хатарабын, онтон имитэн баран бу этэрбэскэ тигэбин. Ону итии буолар. Оннук тыаҕа сырыттахтарына, ол иһин бу маннык тигэбит. Эбээннэр таҥастара сүрүннээн таба тириититтэн, түүтүттэн таҥыллар. Сайыҥҥы, кыһыҥҥы сарыы соннору этэрбэс эгэлгэтин, бэргэһэ арааһын эндэппэккэ тигэллэр эбит. Эбээннэр сарыы сон иһинэн кэтэр таҥастара нэлэки дэнэр, оҕуруонан киэргэтиилээх буолар. Нэликки диэн буолар бу. Нэликкитэ буола барыта обычно барыта манна оҕуруо буолааччы. Э, оҕуруо буолааччы мин ол хараҕым наам өлтөөбүтүгэр улаханнык оҕуруолаабаккабын бу тисманнан тикпитим. Шахмат шахматнай курдук маннык гыналлар. Тугу хинча диэн аттанаран тугата буллаана бу быһа быһаҕан манна полоскалары угаттыыгын оччо маннык узор буолан тахсар. Уже үһүс поколение кетен эрэр. Хачуги ди онтон бу абытай ди үһүс үһүс көлүөнэ кетере диэн. Онтон бу төбөҕөтүгэр кетергит кимдин ааттах булары? Ту диэн буолар. Ту диэн буоларса туа дии тахабылаана эбэн тугуна бу шейынан туох дьахтар баттаан көрдөрүү хуохта. Ол баттаҕа комуна хатчахта ол иһин маннык тугу кете кетебит. Эн ыллын дааны тигәгән да? Ыллым дааны тигәбит. Аяқ хонугунан иҥин тигәхпин сөп. Ата хаама хүрүнэ саама хүрүнэ имитите болуо ди. Имитите биреме барар бу. Имитите хатарагы, нимитагы, чегон тон тигән. Көс омук буолаларын быһыытынан таҥнар таҥастара эмиэ олохторун укулаатыгар сөп түбэһэр эбит. Холобура табаны миинэргэ кэннэ киэҥ сону тигэллэр. Аны бу кэннэ киэҥ буолуохтааллар өттүн. Маннык мин таххана манан маннык хөллүөхтаа маннык. Маннык өҥөрүҥ таһынан. Уучах диэбитин ди. Уучах. Ол минер таба ди. Уучах. Онно көһөллөр буоллахпыт. Онно көһөргө хайырга уучах минер. Онна бу манна сө таастардаах буолар диэн иһиттим ди. Оттон бу маннык ол бу диэки барбатын диэн манан таастардаах бу. Манан манан ичи кэннигериҥ маннык ол бу диэки барбатын диэн. Кыра кыра таастар. Бу курдук сааһыыр бөһүөлэгэр үтүө мааны иистэнньэҥ ыалгы ыалдьыттаан астынан таҕыстыбыт. Өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт иис ситимэ быстыбакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн салҕана туруохтун. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Сааһыыр. Қаңала сулуһун бастыгы жөппен нәһилиэгин Хоточчу хәленнетин орто оскуолатыгар эдэр корреспонденттары уһуйар медиа оскуола аспыт сылтан үлэлии турар. Оҕолор медиа эйгэтин олус интэриэһиргииллэр эбит уонна суруналыыс сүрүн хаачыстыбаларын сөбүлүүр дьарыктарын нөҥүө ылыналлар. Эдэр корреспонденттарга Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Хоточчу орто оскуолата 1930 сыллаахха бастакы Дьөппөн нэһилиэгин Нөөрүктээйи диэн сиригэр арыллыбыта. 1989 сыллаахха бу курдук дьиэ дьэндэйэн тахсан тутуллан оскуола билигин араас хайысханнан оҕону сайыннарар үлэни ыытар. Холобура биһиги бүгүн медиа оскуолаҕа ыалдьыттыыбыт. Оҕолор номнуо үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Корреспондент үлэтэ олус сыралаах, долгутуулаах уонна кэрэхсэбиллээх. Ол иһин да буолуо, Хоточчу оскуолатын оҕолоро бу эйгэҕэ умсугуйан туран дьарыктаналлар. Наташа, той хайаҕа кыттыбытын туһунан чүөй бааты кэпсээр Медиа оскуола салайааччыта Мария Вячеславовна Васильева бэлиэтииринэн бэһистэн тохсус кылааска диэри үөрэнэр оҕолору барыларын тэҥэ хабаллар эбит. Кэскил хаһыаты кытта ыкса үлэлэһэн оҕолор билиилэрэ кэҥээбит уонна ыйга иккилии матырыйаал устар кыахтаммыттар. Биһи буоллаҕына бу сайын оттон лааҕыр тэрийин диэбиттэригэр лааҕырбыт арыы атын көрүҥнээх буоларын уонна арыы сырдык саҥа сүүрээни кэлэрээрибит биһи медиа хайысханы талбыппыт. Уонна мин буоллаҕына Семен Семенович Посельскайга эрийбитим, кинилэр биһиэхэ куратор буолаҕыт дуо диэн. Ону баһаалыста үөрүүнэн сөбүлэспиттэрэ. Сайын биһи лааҕырбытыгар Кэскил хаһыаттар кэлэннэр куратор буолбуттара, манна кэлэрин кэлбэтэхтэр гына онлайн курдук ыыппыттара. Онтон күһүн буоллаҕына медиа школалары арыйарга республикаҕа уураах тахсыбытыгар төрдүөн школа иһигэр биһини киллэрбиттэриттэн биһи долгуйа олус үөрбүппүт. Уоннаттан үлэлии хамсыы иһиллэбит. Үөрбүт-көппүт мичилийбит кыргыттары көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Үөрэнээччилэр иллэҥ бириэмэ буллулар эрэ сөбүлүүр куруһуоктарыгар дьарыктана кэлэллэр. Буланы вообще аҕалааппыт где-то хэттис класстан буолуо диһаныбын, ну мен өйдүрбүнэн. Маннык бу хаябыппыт медиа школаҕа бары булана үөрэмиппит. Бары на этом выросли деп курдук. Аҕыйахта биреме буоллар. Наһаа үчүгэй аһаа. Манна булана камераҕа үлэлииргэ особенно үөрэтэллэр диһаныбын. Маннык кыбыстыбакка, маннык чэҥиэн, типа, маннык наһаа үчүгэй үөрэргэ игин диэн үөрэтэллэр диһаныбын. Медиа эрэ эйгэтигэр буолбакка атын да хайысхаларга оҕолор дьоҕурдарын чаҕылхайдык көрдөрөллөр. Холобура тохсус кылаас үөрэнээччитэ Наташа Заболоцкая ырыаны үҥкүүнү өрө тутан үгүс ситиһиилээх олорор. Соторутааҕыта Той Хайа диэн улахан республиканскай конкурска бараһыдьыбытым. Онно диплом мини-мисс Той Хайа диэн буолбутум. Онно өссө декабрьга Ахсынньы ыйга мин Милена Борисова эмиэ биир улахан республиканскай конкурска баран кыттаммын диплом первой степени буолбутум. Бу тохсус класс кэнниттэн культура колледжыгар барыахпын баарабын. Онно били ырыаһыт буолуохпун баҕарабын. Ырыа, үҥкүү барытынан онно активный буолуохпун баарабын. Хоточчу орто оскуолатын оҕолоро камераҕа табыгастаахтык тутталларын, бэйэ санаатын кыбыстыбакка этэллэрин киһи тута бэлиэтиир. Бу уһуйааччы сыралаах үлэтиттэн уонна оҕолор сырдык баҕаларыттан тахсар буоллаҕа. Инникитин бу оҕолор олохторун суолун тутан, ылыммыт билиилэрин сөпкө туһанан, дьоһун дьон буолуохтара диэн эрэнэ хаалабыт. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Хаҥалас. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит соннарын үллэстэллэр, саталтан эҕэрдэ диэбиттэр уонна бастакы ньургуһуну хаарыскаҕа түһэрэн ыыталлар. Көрүөххэ астык, сонуҥҥут иһин эһиэхэ махтал. Эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп, бириэмэ баар буллаҕына биһиги биллэн турар ааҕан тиэрдиэхпит. Улуу Кыайыы күнүгэр ат сүүрдүүтүн тула бу түһэ сарда биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт номнуо кэлэн кэтэһэн олороллор. Итиэннэ Тумарыктан куотабын диэн саҥа клип баар буолуоҕа. Тумарык сериалы тобара өйдүүр буолуохтааххыт. Бу саҥа клибын Инна Донская Даяна кэлэн сүрэхтиэҕэ. Итиэннэ саҥа кинигэлэр биллэн турар хас бэйэтин тахсын бааллар. Биһиги культура хонуннарын өссө билсиэхпит, ол туһунан кэпсиэхпит. Уонна, уонна уус дьоҥҥо тиийиэхпит. Уонна Сандал саас акциянан биһиги бириэлээхтэрбит айаннаабыт. Нэһилиэктэригэр эмиэ биһиги тиийэммит хайаан даҕаны билиэхпит, көрсүөхпүт. Онтон ыйытыыларгытын эһиги ыалдьыттарбытыгар WhatsApp-ка эмиэ ыытыаххытын сөп. Быһа биирбилиирбит быһыытынан тута ыыттыгыт даҕаны хоруйу эһиэхэ биэрэргэ кыһаллыахпыт. Кэпсэр бириэмэбит кылгас, онон тута ыалдьыттарбыт кэллэр даҕаны ыытааррын WhatsApp-ка күндү көрөөччүлэрбит. Өссө төгүл барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Үтүө сарданнан эһиги сарсыардааҥын сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Кэбээйи оройуонугар сааскы халаан содулугар быһа холоон 5 нэһилиэнньэлээх пуун эмсэҕэлиэн сөп. Бу Батамай, Сииттэ, Арҕас, Чагда уонна Сангаа бөһүөлэгэ диэн оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччы Александр Сивцев иһитиннэрдэ. Кутталлаах зонаҕа 104 дьиэ, онно 412 киһи олороро биллэр. Оройуоҥҥа быстах кэмҥэ 12 пуун олохтоммута, манна 704 киһиэхэ миэстэ көрүллэн турар. Көһөрүллүүгэ анаан 16 специалист уонна 34 техника, ол иһигэр тыраахтар уонна мотуор оҥочолор былааннаналлар. Маны тэҥэ 319 ынах сүөһү уонна 311 сылгы турар сирдэрэ былаанны быһаарылыннылар. Барыллаан сабаҕалааһына Лена өрүс арыллыыта ыам ыйын 19 сүүрбэ күннэригэр күүтүллэр. 856 кырачаан быйыл муус устарга республика үрдүнэн төрөөтө. Ол иһигэр 431 уол, 428 кыыс күн сирин көрдө. Быйыл үс ый иһигэр барыта 3519 оҕо төрөөбүт диэн иһитиннэрэллэр. Муус устарыйга ЗАГС управлениетын дааннайынан уолаттарга Лев, Матвей, Максим, Марк, Мирон, Михаил уонна Тимур диэн ааттары төрөппүттэрэ биэрбиттэр. Онтон кыыс оҕолорго ордук Аделина, Ева, Мия, Анна, Ксения, Мичия, София уонна Авелина диэн аатынан сүрэхтээбиттэр. Аҕа көлүөнэ федеральнай партийнай бырайыак Саха сиригэр 2019 сылтан олоххо киирбитэ. Бу биир ньыгыл Россия партийнай бырайыактарыттан биирдэстэрэ буолар. Региональный куратор Евдокия Евсикова этэринэн, бырайыак сүрүн сыалынан аҕам саастаах дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтии буолар. Кэккэ сылга республикаҕа уларыйыы баар диэн бэлиэтээн этэр. Ол курдук Саха сиригэр олох орто уһуна бүтүн Россиятааҕы көрдөрүүлэри куоһарда диэн бэлиэтиир. Кинилэр саха дьонун эминэн-томунан хааччыйыыга боппуруоһунан дьарыктаналлар, региоҥҥа анал сулууспа сайдыытын боппуруоһун көтөҕөллөр. Саха сирин хас биирдии оройуонугар салаа үлэлиэхтээх диэн былааннаахтар. 2000 сылтан Саха кадетскай оскуола-интернат үлэтин саҕалаабыта. Бу сыллар тухары социальнай иитэр системалары тэрийэр, өй-санаа, духовнай туругу үөскэтэр тэрилтэ быһыытынан бэйэтин көрдөрбүтэ. Билигин оскуолаҕа Саха сирин бары муннуктарыттан барыта 104 кадет, 7-тэн 11 кылааска диэри үөрэнэр. Сыл аайы выпускниктар байыаннай структура хайысхаларын талан үөрэх тэрилтэлэригэр киирэллэр. Күн бүгүн 120 миэстэлээх интернаттаах 200 оҕо үөрэнэр куорпуһун тутуу үлэтэ ыытыллар. Тутуу болдьоҕо быһа холоон бу сыл төрдүс кварталыгар түмүктэниэҕэ. Сүрүн үс хайысханан билэн ол эбэтэр оҕолору сүрүннээн 10 класс үөрэнээччилэрин уолаттарын кытта учебный сбор ыытыыта буолар. Ону таһынан биһиги оскуолаҕа үлэлиир педагогтарбытын кытта эбии үөрэхтээһин уонна араас кинилэр идэлэрин таһымнарын үрдэтэр курстары ыытыы буолар уонна сайыҥҥы лааҕырдары үлэлэтии буолар. Бу үс сүрүн хайысханан Авангард центр бу биир сылтан үлэлээн саҕалаата. Ону таһынан биһиги республика оҕолоругар уонна республика оскуолаларыгар араас таһымнаах военно-патриотическай тэрээһиннэри ыытабыт. Саха сиригэр кыталыктар көһөллөрүн кэтиир ситим баар буолла. Бырайыак республика сэттэ оройуону хабан үлэлиэҕэ. Кыталык аан дойдуга туруйала ортолугар үһүс көрүҥ буоларынан бэлиэтиллэр. Кинилэр Арассыыйаҕа эрэ уйаланаллар уонна икки көрүҥэ үөскүүр диэн эбэн этэллэр. Эксперт этэринэн волонтердартан дааннары өр сыллаах мониторинг дааннайдарын базатыгар киллэриэхтэрэ. Бу кэтээн көрүүлэргэ олоҕуран сүтэн эрэр көрүҥү харыстааһыҥҥа үлэ оҥоһуллар. Ол, ол сыалтан учуонайдар ону сэргэ хаһаайыстыбалар уйаланар сирдэригэр кэтээн көрүү үлэтин ыытыахтара. Россия сервис эксперттэрэ саха саламаатын бүлүүдэлэр испииһэктэригэр бастыҥ уонна ураты бүлүүдэ диэн киллэрдилэр. Саха сиригэр саламааты бырааһынньыктарга уонна өрөгөйдөөһүҥҥэ, ону тэҥэ төрөөбүт дьахталларга анаан бэлэмнииллэр. Бу бүлүүдэ күүс-уох биэрэр диэн ааҕыллар. Састаабыгар үүт, сүөгэй, бурдук уонна туус буолар. Билигин ас астыыр рецептэрэ араас буолла, ардыгар саламаат тэллэйдииллэр, күөх оту ону-маны эбэн астаан астыыллар. Аатырбыт асчыт Иннокентий Тарбахов саламаат дьиҥ рецебин көрөөччүлэргэ көрдөрдө. Бу чаастааҕы сонун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Доҕоттору кытта шашлыктыы барарга саамай таргалы билигин кэмэ. Онотон күндү көрөөччүлэрбит таба этиттэн сосисканы эһиги билэр этигит дуо? Таба этиттэн үрдээх, эмтээх, иҥэмтиэлээх, туох даҕаны химията хос эбилигэ суох бу таба этиттэн сосиска бар. Бу сосисканы биһиэхэ кладовая север маҕаһыыҥҥа бар. Мин олох хамсыйыхпын наһаа баҕарабын баҕасы бырастыгынын. Когда туох чахчы били атын сосискалар баалар бытта элбэх баай туустаах, онуттан эт хаачыстыбатын даҕаны эһиги бэҕэт билэр буолтааххыт. Бу олох ураты. Ураты маны эһиги өссө бу маннык тууһаммыт, ыһаммыт уомул, чыыр, тууччах, күндүөпкэ балыктары кладовая севера маҕаһыыҥҥа атыылаһыаххытын сөп. Айылҕа алдьабарга саамай туһалаах астар кладовая севера маҕаһыыҥҥа бааллар. Адрестарын эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Бу иннибитигэр уһун өрөбүллэргэ эһиги оттон этэргэ доҕотторгутун илдьэ барыахтааххыт. Хэп, уонна буллаҕына бу балыкпыт уопсайынан эмиэ наһаа минньигэс. Мин амана боруобалаан көрдүм. Ону буллаҕына билигин ота витаминоз ким бириэмэтигэр саамай дьэ киһиэхэ туһалаах, иҥэмтиэлээх астар наһаа наадалар. Цинк буолун, туох буолун балык барыта этэргэлы онно бар. Онон эһиги ити маҕаһыынтан тиийэн атыылаһыҥ. Билигин салгыы саҥа күн биэригэ култуура сонуннара рубриканы болҕойуҥ. Үтүө асаданан эйигини кытары кэрэ эйгэтин сонуннарын сырдатар култуура сонуннара. Муус устар 26 күнүгэр Саратовскай уобаласка 22 ыччат Дельфийскай оонньуулара түмүктэннэ. Балетная оскуола студентката Саха Республикатын култууратын туйгуна Алисия Пак классическай үҥкүү хайысхаҕа көмүс мэтээлинэн наҕараадаланна. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун музыкальнай искусство кафедратын устудьуона Егор Кузьмин ыччат Россиятааҕы Дельфийскай оонньууларын дипломана буолла. Кини балалайканан үс айымньыны, олор истэригэр толоруута уустугунан биллэр Никола Паганини 24 нүөмэрдээх «Каприз» айымньытын толордо. Муус устар 26 күнүгэр Арчы дьиэтэ духовнай кииҥҥэ Төрүт дорҕоон диэн норуот инструменнарыгар оонньуур, толорор дьон күрэхтэрэ буолан ааста. Онно уон аҕыһыттан отут биэһигэр диэри саастаах эдэр дьоҥҥо Гран-при кыайыылааҕынан Дьокуускайдааҕы Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын Кыҥкыырай устудьуоннар ансаамбыллара таҕыста. Кинилэр күннүк уурастыырап тылларыгар Марк Жирков музыкатыгар Кырыымпа диэн дьүһүйүүнү толордулар. Кыҥкыырай ансаамбыл култуура колледжын саамай эдэр коллектива. Кини 2021 сыллаахха тэриллибитэ. Манна устудьуоннар саха национальнай инструменнарыгар кырыымпаҕа, хомуска, күпсүүргэ, онтон да атыҥҥа оонньууллар. Ансаамбыл салайааччытынан төрүт култуура салаатын эдэр уһуйааччыта Эркул Чулунов буолар. Муус устар 27 күнүгэр республикабыт өрөгөйдөөх күнүгэр Саха театрын сыанатыгар Василий Яковлев Далан Тулаайах оҕо айымньытыгар олоҕурбут саҥа испиктээкил сүрэхтэниитэ буолла. Испиктээкил режиссерунан театр главнай режиссера Руслан Тарховскай буолла. Туруоруу Далан төрөөбүтэ 95 сылыгар уонна кини Тулаайах оҕо диэн айымньыта маҥнайгы бэчээттэнэн тахсыбыта 40 сыла туолуутугар ананна. Бу айымньы автор Бүлүү өрүс умнаһыгар олорбут омуктар фольклордарын өр сыллаах чинчийиитин түмүгүнэн буолар. Айымньы саха норуотун эрдэтээҥи историятын уус-уран форманан тириэрдиигэ бастакы холонуу, манна сахалар Бүлүүгэ кэлэн олохсуйууларын туһунан кэпсэнэр. 2023 сылга Дьокуускайга Бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэрэ «Читаем вместе» диэн фестиваль форматынан ыытыллыаҕа. Уонна Дьокуускай сүрүн библиотекаларын, Национальнай библиотеканы, өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекаларын, Дьокуускай куорат централизованнай библиотечнай систематын филиалларын, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет библиотекатын ситимниэҕэ. Фестиваль ыам ыйын устата барыта 17 араас былааннаах улахан тэрээһиннэри, олор истэригэр норуокка сөбүлэппит «Библия ночь», «Сила книги» акциялары түмүөҕэ. Ааҕыы фестиваля ыам ыйын 18 күнүттэн 27 күнүгэр диэри салханы уонна Максим Аммосов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруунан түмүктэниэҕэ. Максим Аммосов Сахабыт сиригэр библиотечнай дьыала тэриллиитигэр уонна сайдыытыгар улахан өҥөлөөх. Фестиваль бары тэрээһиннэрин сырдатар программа Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай библиотекатын уонна фестивальга кыттыыны ылар библиотекалар официальнай сайтарыгар тахсыаҕа. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ тахсыылаах, таһаарыылаах күнү баҕарабыт, аныгы көрсүөххэ диэри. Култуура хонноро ити курдук, күнү көрөөччүлэрбит биирибитин халгыытабыт бөллөт нэһилиэгин олохтоохторо бары кэриэтэ тарбахтарыгар талба талааннаахтар. Биир оннук киһинэн Игнатий Стручков буолар. Игнатий ураты оҥоһуга дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа тиийэн быыстапка көрдөрүүтүгэр туран кэлбитэ. Сиһилии биир идэлээҕим Сардана Худогизова салгыыр. Хаваннык тыаҕа табаҕа эмиэ хаваннык илдьэр. Барыта маннык оҥоһугута барыта тула дьиҥнээхтии, күннээмэтэ, эгин ыҥыыра эгин барыта онно тирииннэн тигиллибит ийэ барыта. Көс олохтоох эбэҥки норуотун үгэстэрин, олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр бу кыра айымньыга Стручковтар дьиэ кэргэн тохтоон олохсуйуохтаах сирдэрин диэки айаннаан иһэллэрэ көстөр. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Игнатий табатын миинэн иннин диэки эрэллээхтик айаннатан иһэр. Кэннититтэн игирэ кыыс оҕолорун илдьэһэр табаны алдьаммат, быстыбат модьу-таҕа быанан баайан батыһыннарбыт. Ийэлэрэ таһаҕастаах табалары бэйэтэ миинэн иһэр табатыгар баайан кинилэри эккирэтэн иһэр. Бу оҥоһукка барыта ымпыгар-чымпыгар, бытархайыгар тиийэ учуоттанан, уурбут-туппут курдук оҥоһуллубут. Ыал аҕа баһылыга Игнатий Стручков бэйэтэ толкуйдаан, айан-тутан оҥорон таһаарбыт эбэҥки ыалын көс олоҕун туһунан кэпсиир айымньыта араас быыстапкаларга кыттан дьон сэҥээриитин, биһирэбилин ылыан ылбыта. Массыына хола иһин, трактор хола хоох хойуу быыһынан дьабаран иһэҕин. Бээхэй кыыллар да кэлиэхтэрин сөп, бээхээ да кэлиэн сөп. Барытыгар бэлэм полин аатын түгэн иһэр Игнатий өбүгэлэриттэн саҕалаан удьуор табаһыттар. Кэргэнинээн Валентина Анатольевналыын ыал буолан, алта оҕону күн сирин көрдөрөн, оҕолор борбуйдарын көтөҕүөхтэригэр диэри тыаҕа олорбуттара. Оҕо сааһыттан таба иитиитигэр сылдьан улааппыта өтөн, ыстаада олоҕун-дьаһаҕын ирдэбилинэн туттар малы-салы бэйэтэ оҥорон уһанар буолан барбытын диир. Билигин остуол, олоппос, сыарҕа, онтон да атын мастан оҥоһуктары биир дойдулаахтарыгар анаан оҥорор. Ыстаадаҕа табаҕа кыайан илдьибэт буолан дэриэбинэҕэ олорон тэһин биир тугу эрэ дьарыктанаары иһин киһи маннык дьарыгырар ба. Онтон мантан эппикке инструмент хомуйан ким биэрбит, ким эрген ылан ремоннанан эн ону маны аймактары бэйэн көмөлөһөн аттан каралаан уһанабын. Игнатий уһанар мастарыскыайыгар ыйанан турар биир ураты оҥоһук биһиги болҕомтобутун тарта. Уруот бутааттан төрүттээхтэрбит бу общинабыт, общиналаахпыт, общинабыт аата эмиэ бутаа диэн. Ол онно маннык талисман, харыскал курдук оҥоһуллубут. Бу туоҕуҥ бу эвенкийскэй знаан таба муостара бу. Бу манна эмиэ барыта эвенкийскэй туохтар. Гагара таҕа гагара хыарка ураһа бу. Оннук курдук. Харысхал курдук. Норуотун мындыр өйүн, сатабылын этигэр-хааныгар иҥэринэн илдьэ кэлбит тарбаҕар талааннаах Игнатий Стручков өбүгэтин, эбэҥки норуотун историятын кэпсиир оҥоһуктара дьиктини, кэрэни сэһэргиир ураты күүстээхтэр. Дьоһун мааны ыал аҕата, үлэһит үтүөтэ Игнатий Егорович оҥоһуктара бэлиэ суолу хаалларан үтүөнү үксэтэ турдуннар. Сардаана Худагизова, Саҥа күн, Алдан оройуона, Дьокуускай. Күнү көрөччүлэрбит суолга иискэ сэрэхтээх буолуу рубрикабытын салгыыбыт. Бүгүн күөх экраны көрө олорор суоппардар эһиги госуслуги авто диэн сыһырыны хачайдыаххытын наада. Тоҕо? Сиһили инспектор быһаарар. Билигин суоппардар суолга бу инспектор тохтоттоҕуна госуслуги авто киирэн QR коду бу ГИБДД үлэһитигэр көрдөрүөн сөп. Ол аата электроннай бу суоппар докумуонун. Бу маны хайдах биһиги хачайдыыбытый? Госуслуги автоприложение 2021 сыллаахтан алтынньы ыйтан баар. Бу маны телефоҥҥутугар Google Play Google Playтан хачайдаан ылыаххытын наада уонна ыстыыс диэн свидетельство транспортного средства диэҥҥэ бу манна эһиги ааккытын, суолгутун, хаһан төрөөбүккүтүн уонна бу водительскай докумуоннаргыт нүөмэрдэрин, суругун барытын манна киллэрэҕит. Өскө эһиги тимир көлөҕүт кэргэҥҥит аатыгар эбэтэр билэр киһигит аатыгар ол гынан баран страховкаҕа эһиги баар буоллаххытына бу тимир көлө собственнига эмиэ бу госуслуга автонан хачайдаабыт буолуохтаах бу маннык приложениены уонна онно бэйэтин тимир көлөтүн туһунан киллэрбит буолуохтаах. Билигин ГИБДД үлэһиттэрэ бу QR кодунан бэрэбиэркэ үлэтин намно ыытан эрэллэр. Онон бу дьоннор билиэхтээххит электроннай докумуон эмиэ олоххо киирбитэ. Ону тэҥэ кумаахыннан эмиэ докумуоннары илдьэ сылдьыаххытын сөп. Ону тэҥэ бу госуслуги авто приложениеннан саҥа массыынаны атыылаһаары сылдьар буоллаххытына киирэн бу государственный реестр транспортных средств диэн реестрыттан выписка ылыаххытын сөп уонна бу массыынаҕытын кэлэн учуокка туруораргытыгар эмиэ бу приложениеннан киирэн учуокка туруораргытын туһунан иһитиннэриэххитин сөп уонна водительскай удостоверениеҕытын суруга тахсыбыт буоллаҕына уларытар буоллаххытына эмиэ бу госуслуги авто автоннан киирэн суруттарыаххытын сөп. Бэрдьигэстээх Крепыш оҕо уһуйаанын педагога Ангелина Захарова Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна 4-5 сыл оҕону иитиигэ анаабыт Ангелина Захарова киэҥ өрүттээх үлэтин туһунан кэлэр матырыйаалга. Оҕону кытары оҕо буолар, кинилэр уйан дууһаларын мэлдьи өйдүүр, олоҕун улахан аҥаарын кырачааннары иитиигэ анаабыт Ангелина Николаевна улахан дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буолан, оҕоҕо мэлдьи чугас этэ. Онон инники уйгулаах олоҕун түстүүр идэтин таларыгар саарбахтаабакка, иитээччи буоларга эрдэттэн быһаарыммыт. Бу кыраһастаах оҕолор кытары үлэлиир ыарахан оҕус гынан баран, оттон оҕолорун тугу сааһынан ыллахха туохха ачахай ылынар саастара. Саамай ылынар саастара уонна тугу киһи эн тугу хаҥараргын, ити кинилэр төһө да кыраларын иһин киһи хаҥарарын өйдүүллэр. Ачаха өйдөөхтөр көнүллэр, онно чаха киитирэйдэр, барытын бары билэ сылдьаллар. Да көрдөххө кырабаа курдуктар, тугу да билиэ хуох курдуктар кынан баран хатыыллара даҕаныттан ортотунан хоҕус үөрэнэн иһиэхпит. Оҕону кытары оҕо курдук оонньуохха наада. Билэтэргэ диэри түөт атахтыы да сылдьан оонньуубут биһиги. Бэйэм бэйэм олордохпуна даҕаны манан ааһаллар, манан ааһаллар, сүктэрэллэр, хайыыллар, баттахпын бүтүннүү тарыыллар. Кини оҕо оҕо курдук оонньоһуохха наада кинилэри кытары. Биһи уһуйааммыт атына диэн биһиэхэ уон ыйдаах оҕолор кэлэллэр. Ол оҕолору барытын Ангелина Николаевна көрөн-истэн, хаамарга, саҥарарга, аһыырга үөрэтэн, туох баар бары бастакы хардыыларыттан, бастакы саҥаларыттан Ангелина Николаевна олус элбэх сыратын ууран наһаа үчүгэй иитиллээччилэри таһаарар. Төрөппүттэри кытта олус элбэх тик үлэлэһэр, мунна төрөппүттэр киниэхэ махталлара муҥура суох. Бу именно бу маннык кыра оҕолордоох уһуйааҥҥа биһиэхэ төрөппүтү кытта үлэҕэ олус улахан ууруллар, внимание ууруллар. Ангелина Николаевна баай уопуттаах, киэҥ билиилээх уһуйааччы эрэ буолбакка, айымньылаах үлэһит. Оҕо айылҕаҕа чугас буолуутугар туһуламмыт хас да тус бэйэтэ толкуйдаабыт, суруйбут, бүтүн дойду таһымыгар киэҥ сэҥээриини ылан, иитээччилэргэ туһуламмыт анал пособиеҕа киирбит бырайыактардаах. Маны сэргэ кырачааннар тылларын, толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннарыыга туһулаан тэттик хоһооннору суруйар. Сандаара чаҕылыйан сааскы күммүт сыдьаайда, санаабытын көтөҕөн сарсыардаттан сылыйда. Бу кинигэм үчүгэйин диэн кинигэм 2015 сыллаахха бичик кинигэ кыһатыгар таххыбыта 6 тыһыынча экземплярынан. Онон үөрүүм үрдүк этэ. Кылгас хоһооннор наһаа аҕыйахтар этэ. Мин онно оҕолорум саастара эмиэ кып-кыралар этэ, балтыраалаах оҕолор этэ, иккилээх, ону хоһоон үөрэтиэхпин наһаа баҕарбытым. Ону Агния Бартуо хоһооннорун переводтуур этим. Онтон баллаҕына сахалыы хоһоон аҕыйах этэ. Онтон ханаа киирбитэ миэхэ. Бу кырачаан оҕолорбор кыра тэттик, кылгас хоһооннору айбыт киһи кырачаан оҕолорго диэн ити ханааттан онтон уже бастакы хоһоонум били игирэ оҕолор сылдьыбыттара группабар но игирэ оҕолор тустарынан хоһоон суруйбутум. Быйылгы дьылга номнуо алтыс хомуурунньуга күн сирин көрдө. Бу саҥа таххыбыт кинигэбинэн быйыл улуснай литературнай күрэҕи ыыттым. Ол ыытарбар бу кинигэттэн 108 оҕо кытынна. Олох наһаа соһуйдум. Бачча элбэх оҕо кыттыа дии санаабатаҕым. Баар үһүрбэ ду хас да оҕо кыттыа ду дии санаабытым. 10 сүүстэн тахха оҕо кыттан олох үлэ оҕотун көрүстүм. Наһаа үөрүүлээх уонна бу иитээччилэр оҕо тылаһайдарыгар наһаа кыһаллалларыттан наһаа үөрдүм. Ангелина Николаевна сүрэҕэ сөбүлүүр идэтинэн үлэлээн, үгүс кэнчээри ыччаты үтүөҕэ, киэҥ билиигэ сирдээтэ. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута. Күндү көрөөччүлэрбит, Улуу Кыайыы күнүгэр ат сүүрдүүтүн тула бу түһэсэрде биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр тренер жокей Константин Иванов уонна жокей Николай Терентьев. Түһэсэрдинэн. Түһэсэрде. Жарам Улуу Кыайыы күнүгэр ат сүүрдүүтэ ханна хаһан буоларый? Бу 9 майга ипподромҥа буолар. АГАТУга. Онно быйыл баҕат сүүрэр ол. Сүүрүү буолар тура. Тын быкаалар устубаппыт диэбиттэр диэн буолбут. Көрдөрөбүт. Устубаппыт диэбиттэр да? Диэбиттэр. Аа, Ол ол үтүө бары кэлэн көрөллөр буоллар диэн. Аа. Сепата холбура телевидение көдөрбө плана көрөөччүлэр тиэн көрөхтөн хөппула. Өтө көрүөхтэрин наада. Төһөнүй хумата. Ажа билбэт. Кидите. Суохта диэн. Хумялыр көрөн хоқти. Сөп. Николай, онтон эн кыттаган. Аха. Аха. Белемнени то күстәк бара турара Володя. Хи билген оттон меха пикитнен туохтан калигичи жарыктан. Жарыктан, аха. Акытын кытта. Аха. Бу маннык сүүрүү нине күстәхте кайыр булакытты. Жарыктыр булакытты. Натын. Эбетер мана хадер туор ураты барды. Биле аха туспа мәне хүрдүбеттер индиечилere. Түжәрек. Онто тренер делениялар холобура каст команда бар булар, е, алта хетте диби курдук. Туген холобур тренер Тренотделениялар тостуунан, ну, бээлери методикалаахтар бу, ким хайдах хайыырын диэн. Ну, как в любом, любом спорте курдук бир ким хайдах тугунан диэн курдук. Белемнените тостуунан бол. Барата бир болбу. Методикан туй? Мин методикам ата билигин хоо, билигин тохтугун. Та сидер белемненен тохтугун ховра. Ыяхмытын подгонигина. Ну, норма болар кына. Бэйяхан. Бэйяхан. Аты жаке хайдах болта хадары ырыган билен ха бадочу мен ең курдук олар дападан ат сүннен тостолорун бияктан сөп буллабат да. Аны хадар биле форматан ин кирек такы дип курдукту. Та формар онна физически онна тоқ болуқтақ. Тек кайдар болуқтақ бия. Онна физически ари тоқ. Ту крепкай хогос болуқна. Не колобура атын маннык простой ат потақ була. Бир спортивный тоқ тоқ ту хидер дип курдук. Бутчыңа тыга хаджар. Бу хүрәри хасын хүрәри белем хидер хыгылар бу. Онтон эме жарык. Та бәйн бәйн жакей колобура бәйта соответствующий болуқта. Дыхание. Сөп Антон Константин тынар түгер диетинде. Тох тетин тынар түгер дегендер жакей кайыкта. Жакейин бияханын тутар. Олор тыйдарынан икки хастактарынан мара боллаха бейхетте ден я. Онтон уже үддәтана, эми алтоннар желательно бейхон агас бейхон тоғыз болар. Булагаттарга. Атак тыйга бейхетте ден. Бирис фондаты төһөнүй? Кай? Билат? Бирис фондатын бүгүн 12 частан тоқ болар. Жреби. Да, жреби онна тоқ. Били забегтарга колобура маннык. Ну, соперниктер бүтүн билебит деп курдук болот. Дөл бак кийиктар ажыры улус. Алта хетте, алта хетте болор. Каз дистанция хүрати? Хетте. Хетте дистанцияга да. Эм бир биле тоқ стандарт булайды, эм бир. Это туох перевезнойдар, онна местныйдар ден рахсаллар. Оло перевезной хылгылар бәлері туһунан, кыра хастақтар туһунан, онна ырсыя ден местныйдар. Натын дистанция. Эхене местный, бәят кене. Константин инан бәян кене, Мені местныйдар ырсыялар. Ол аты төһө дистанцияга хүрелдери местныйдар. Тарас икки төт ағасқа тие барар. Төт ағасты төт тыйчаға сүске тие барар. Келилер? Бу хүрүгө икки тыйчаға бар ыктакты. Антон Николай эйене олохтоох дөбетер келиду. Это мен колобура сүдәчи быһытынан колобура баратыгар. Та возможность бар була бараларга сүдән кем көрдөһөрүнөн ден атак билген. Ата трен отделение бутер мега кагалас тугун аттарын хүтер буланды. Колобура мега кагалас бар. Горнай, Амма, Нам, Үһә Бүлүү, Сунтар, Корат, Нюрба. Нюрба. Ата хиге аттар этин әлбәхтә истер, отон ат сүрдүтүн хәңәршер олус әлбәхтәр, оны истән биләләр булактыр, онтон жакейдерин охолобра хаңа көрөлдөрө булу бүгүн. Биләләр, ха. Биләләр дия. Бартын бар. Ота бу колобура туқат тахана, кенарга тахана. То бу девятый хүрү чөй байтык. Этеңе ас эт болуп боллана. Чөй лидер хылгылар бара кытталар колобура. Булрыңы кайылак кри туқпут. Турапчыттан ким бар. Та мен кони бу сахаре барта билер. Билер. Ол туқпут ветеранмыт тебиккелі. Легенда бу эме бар. Мунна хаңа кел бираттар балла. Онна икки хаңа кел бират бар. Аутлендер ден нам ата бар, онна амма абагатын ата. Ламан лечеген. Тө туқтар. Бастыкы, бу хага эргер бастыкы стартерын. Этеңе болла ороллор болу. 9 мая. Сөп. Атын хүрүү нине хем бир аттаргытын этергылы биле күскер чиягат, антар чиягат болу да күледи тагат, биле күскө хүрдүбәкке онна алох астара ме ураты булла. Ага, астара ураты. Тугу силлер эбити сүйрүк аттар. Ата основата тоқ булады. Эбес онна үчүгей талы алас ото инди күт. Үрек ото. Та ну маннык көрөңөн кайыгын эми. Те тренерде көрөн токтулар. Көрөн иште да хаталлар хетелди. Сөп, онто ки бу спортсмен залга жарыктынар, ардыгар хыннянар, биле бәйтин хайыр була деп туругунан графикта холох этергылы барыты биреметнен деп. Антон аттарга хайдагы? Аттарга мен граф, барыта график. Ага. Барыта графигин үлели. Эчиллер кемгер нугуруска нугурускалыр, хыннянар кемгер хыннятагын. Аха, хим биринди колор витамин да сеген, жабыл кеген моркоп. Аны бу кенеттен ыгык. Ыгык улаха үйлерин мехаңалан. Ол онны да мебелимнеге. Сөп. Чоғына хеқа бу сезон арылыннаға ди. Арыллан әрер бұ, арыллар бұ. Арыллар бұлла ди. Кетес бүппекелі. Приз бу 12-ге биллер диетинде. Аны көрәчләр механа бар. Бу ымыйын 90 күнігер тиеңі тәхеге көрі оқытын сөп. Агату ипподромыгар боллар. Әйяқа әтіргілі стихини, кыйыны хотуны, чағылқай сүйірдіні бағарабыт. Онна үміт күні әйяқа стихини әрі ағалдын ден бағарабын. Мақтау. Жегіт сылас, духағат сырдык, бәйғіт мындыр, тулағыт ырас болын күнді көрәтшілер бит. Кин коракағызча саробынам, саңа күн бере пирге, әңгітта Жолсионов барбын бирге. Бүгүнгү күнгө хеқа мен стихини бағарабын, жер күнә бәтінсе гымыйын бәхис күнә андайдуга куршер күнә бұйдаға үләли, хамны сылжар бирді жылақтыр бұтығар хеқа ағарды ұйтабыт. Барғытын кәлін ехер күйі күнінен ағардылайтаған болуқтын. Маныға жа Саха национальный көрдірер ехетнерер компания аға дойду улу күйітігар бұқылаттарын келдер бет, Саха сирен олықтоқтырын аттарын үйететер сыллақ, Победа НВК бұрайыға бұйыл түрді сылын үлетін сағалата. Қаз бейде республика олықтоғы улу күйіға қылатын келдер бет әхәтін, қос әхәтін, онна да атын аймақтарын, қартысқаларын, видеоға түхәдейлерін, фронтан сұрыбыт сұруқтарын бәйті сайтқа угар кықтақ. Сайт ссылкатын әхеге бо экраңытыгар көріғыт. Онын біхеге кен туттар жоммутун айтынне кехеге үйететер кықтақыт. Кем да умнуллубат, тоқ да умнуллубат. Күні көрәшілер бит. Онтан салғы күн жыл тұрғын кіта білсеққа. Саха сирин күні жылы кәтән көрер кейін етенлерінен кейін ұлыстарға күнүс 9-10 градус сылас, Еленеңер 9-11, Соғыр ұлыстарға 9-8 градус сылас, Бүлі бөлік ұлыстарға 11-12, Лөне алынтардытынан 3-9 градус сылас, Арға ұлыстарға ағыз 12, Қалман дегер ұлыстарға 3 градус тымны, 10 градус сылас, Жаңғыға 6 градус сылас, 2 градус тымны, Құтығыларға ұлыстарға 1-12 градус тымны болуға. Жукускай корапсыгар сарсыр далта часка 4 градус сылас ете, салгын баттағаны хәтті үстерін 9 мм тәңнәһәр. Күн ұстыта корапсыгар арғаттан секундаға 5-10 метр түрген нәқтығылақ болу, күн кейін коракка 10-12 градус сылас болу ден сабақалылар. Да, бу вообще нереальный бу бадақ. Фантастика де. Бейлақпен уллақпына параллельно вселенной катиере беппе. Бу мен холостой Били кыз уола ду ағата ду мигин тебелен имите кайсыл жарен. Бейлақпен қахан да устубакка жоллоқтық олар бұдын бұдан ордук ден кәргенмен кухан чөй бады гутиян хап. Ору ювелирная компания. Күні көрәшер бит салгы республика сүрін соңынара. Үтүү сырдынан әгі сақа сире информационны бери сарсырдаңы тағыртын көрәғыт эфирге Алексей Степанов. Кин корат онналлара бәсті қайысқатынан паром сырытыныгы мыйын сүрбәкке сүрбәбәхис күннергер ария бұланнақтыр. Өріхі торатар судынлары 4 компания илән сағалан барыта сайын ұстата 15 парому үләлетектірі. Онтон рейстер расписанияларын төлөбүр төһө болурун паром Якутии сайттан билсияқытын сөп. Оны сәрге электронный төлөбүрү әмие келдер ектірі. Етенне бәс айттан паромнар тоқтур сиддерге анал терминаллары туроран боробалықтыра. Бединстіға етіннер биттерінен кытылларға светофордары, шлагбаумнары, онны видео камералары турордулар. Транспорт сылжаргар анан алта балаға оңғоллуғыт. Дьокуускайга Үс Хатыҥ сиргэр ыам ыйын бэһис күнүттэн бүгүҥҥэттэн биир бөдөҥ тэрээһин буолара былааннанар. Ол курдук ыксалаах быһыыга баҕа өттүнэн көмөлөһөр дьон иккис сүлүөтэ манна ыытыллыаҕа. Билиҥҥи уустук кэмҥэ араас быһылааннар, айылҕа алдьатыылаах иэдээннэрэ киһи дьайыытын түмүгэр тахсар алдьархайдар куттал суох буолуутун хааччыйыыга түргэн туттууну сомоҕолууһуну эрэйэллэр. Бу туһунан Саха Республикатын нэһилиэнньэҕэ олоҕор-дьаһаҕа кутта суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Лепчиков иһитиннэрдэ. Сүлүөт сүрүн сыала-соруга куттал суох буолуутун боппуруостарыгар ыччат болҕомтотун туһаайыы. Улахан тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ бары муннуктарыттан уопсайа 200 кыттааччы кэлэрэ былааннанар. Республика киин куоратын олохтоохторо офтальмолог консультациятын ылыахтарын эбэтэр мобильнай окулистартан аппараттан лазернай эмтэниини ааһыахтарын сөп. Дьокуускайга көһө сылдьар офтальмологическай комплекс төннөн кэллэ диэн клиническэй балыыһа главнай бырааһа Иван Лускан иһитиннэрдэ. Быйыл көһө сылдьар комплекс полярнай эргимтэҕэ аан бастаан сырытта. Биһиги эмчиттэрбит Жиганскайга, онтон Кэбээйигэ уонна Сангарга тиийэн көрдүлэр. Офтальмологтар Миирнэ, Ньурба, Сунтар, Нерюнгри, Алдан уонна республика кэккэ оройуонугар сырыттылар диэн эбэн биэрдэ. Көһө сылдьар комплекска сэттэ ый иһигэр 1300-тэн тахса ыарыһахха көмө оҥоһулунна. Онтон бүгүҥҥэттэн быраастан киин куоракка үлэлиэхтэрэ. Кыайыы биохан спорт барыһыгар 200 чека саахыматчы дитиэнин дуобатчы түмсэн хамаанданан бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Кыайбыттар уонна кыттааччылар ытык бэтэрээн Наум Слепцовтан тус бириистэри ылыахтара. Ити курдук уоттаах сэрии бэтэрээнэ 2010 сылтан күрэхтэһиилэри ыытан спорду көхтөөхтүк тарҕатар. Наум Слепцов Илиҥҥи фроҥҥа ыҥырыллан Квантунскай армияны үлтүрү түспүтэ. Дойдутугар эргиллэн баран үгүс улууска нуучча тылыгар оҕолору уһуйбута. Оскуолаҕа дириэктэринэн үлэлээбитэ. Быйыл 99 сааһын санныгар уулларан Кыайыы күнүн үөрэ көрсөөрү сылдьар. Күн, күн сарсын тус бириигэр күрэхтэһии кыттыылаахтарын эҕэрдэлиэҕэ, бириистэри туттартан үөрдүөҕэ. Хаахымакка, дуобакка эдэрдэр уонна кырдьаҕа ветераннар хамаандаларын иккэрдигэр күрэхтэһии ыытыллар. 200 тыһыынча уу харчынан бириис туттарабын. Сахам сирин туһугар, дойдум туһугар, дьонум-сэргэм туһугар үлэ бөҕөнү үлэлээн, мээлэ күн сиригэр төрөөн ааспатым диэн. Аҕа дойду Улуу сэриитэ түмүктэммитэ 76 сылыгар аналлаах Бүтүн Россиятааҕы Кыайыы чүмэчитэ диэн ыччат патриотическай аахсыйата ыам ыйын сэттис күнүгэр Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Аахсыйа кыттыылаахтара өлбүт геройдары кэриэстээн биир мүнүүтэ иһийэн туруохтара итиэннэ чүмэчинэн «Помним» диэн тылы таһаарыахтара. Быйыл аахсыйаҕа киэһэ аҕыс чаастан Кыайыы болуоссатыгар ааһыаҕа, кыттааччылар түмсүүлэрэ сэттэ чаастан саҕаланыаҕа. Дыгын оонньуутун бастыҥын быһаарсар добун түһүлгэтигэр түөрт эрэ боотур путевка тутара хаалла. Өрөгөй спорт киинигэр түмүктүүр сүүмэргэ бүһүрбаҕыс бөҕөс кыттар. Бастакы күн түмүгүнэн опыттаах Артем Варданян маҥнайгы миэстэҕэ иһэр. Ол кэннэ Борис Движков, Александр Пшенников уонна эдэр Артем Дьяконов инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бүгүн спортсменнар оҕунан ыттыы, хапсаҕай, сүүрүү уонна тааһын көтөҕүү көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бу күҥҥэ аҕыс боотур Дыгын оонньуутун финалыгар киирэн сылдьар. Оттон бүгүн түөрт бүтэһик кыттааччы аата биллиэҕэ. Бу инники ылбыт уолаттары көрдөххө, холобура, манна эмискэ киирбит, соһуччу киирбит киһи уох диэн. Бэйэлэрэ буһан-хатаан бу өр сылларга бэйэлэрин көрдөрбүт уолаттар чатта киирэннэр путевкалаах анаһайын кыттаары сылдьаллар. Бу иккис отборга география утарыы кэҥээтэ хоту улуустартан уолаттар кэлэннэр күрэхтэһэ сылдьаллар. Үчүгэй баайы көрөргө интерес баар ыччаттарга бу Дыгын оонньуутугар кыттыахтарын үрдээн баҕараллар. Бу чааска тахсар сонуммун итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдаҕый ону тускул анаарар. Үтүө сырданан телевизори көрөөччүлэр. Бастан туран дьөһөгө ийи сылынан уонна эйэҕэс амарах майгылаах иэйиэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бу ый сахаларга сыл бастакы ыйын быһыытынан биллэр. Ону бииринньик дииллэрэ. Сайын саҕаланар ыйа. Ол эбэтэр сиргэ Иэйэхсит Айыы Хотун түһэр кэмэ. Иэйэхсит бу дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах. Иэйэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр кэмэ диэн биллэр. Бу ыйы дойду сахалара ынах үүтэ элбиирин көрөн, ыам ыйа диэн ааттаабыттар. Онтон хотугу сахалар балык ыыр ыйа дииллэр. Ыам ыйын алта күнэ Дьөгүөрүйэп таҥара, бастакы кус кэлэр, чыккымай кэлэр таҥарата. Халаан үрэх уута киирэр. Ыал аайы бастакы кус миинин иһэллэр. От бытыгырыыр, сүөһү уостан аһыыр буолар. Дьөгүөрэп таҥара нууччаларга День Святого Георгия Победоносца диэн таҥаранан биллэр. Билигин ыам ыйын алта күнүттэн ыам ыйын 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ түөр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-13 градус сылаас буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга манна түүҥҥэ өттүгэр биллэ тымныйар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 0-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-2 градус сылаас буолар. Онтон бэнийэнник, оптуорник, сэрдэ түүннэргэ 6-7-8 градуска тиийэ тымныйар. Түүн, онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7 уонна 16 градуска тиийэ сылыйар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотар өгө өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-6 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-18 градуска эмиэ тиийэ сылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 5-7 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Сэрдэ чэппиэр күн түүнүн 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга маны түүҥҥэ түүнмэ балай да тымныйар. Ол курдук 10, 16, 17 градуска тиийэ тымныйар. Онтон субуотаары өлгө түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 7 уонна 7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16 4 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус сылаас буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр субуотаары өлгө 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Арка Арктика улуустара. Арка Арктика улуустара саамай тымныы улуустар буолаллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 12-15 градус тымныы, күнүһүн 8-13 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-10 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр бааллар, күн активнаһа диэн аатырар. Манна буоллаҕына бу ордук баскыһыанньа күн түөрт бааллаах эстии буолар, уонна чэппиэр күн үс бааллаах эстии буолар, онтон аты күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Онон дьэ бу баскыһыанньа уонна чэппиэр күннэргэ сэрэнэн сылдьын, эмкитин чугас тутун уонна массыыналаах дьоннор сэрэнэн айаннаан. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр хайамар ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн иэстит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтэ ити курдук күнү көрөөччүлэрбит, онтон биһиэхэ көрөөччүлэрбит харскаларын ыыталлар, хара саарала өҥнөөх ньургуһуну биһиги көрөөччү, ыыппыт көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ ис сүрэхтэн махтанабыт. Бу олус көрүөххэ астык. Надежда Габышева нам улууһуттан биһиэхэ ыытар, эйиэхэ биһиги махтанабыт. Соннаргытын, күн-дьыл туругун, түнүкүттэн туох көстөрүн эмиэ хаарыскаҕа түһэрэҥҥит ыытыаххытын сөп, көрдөрүөхпүт, көрүөхпүт. Аһыы олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэс уонна эмтиэлээх аһы баҕарабыт, аһылыгы уонна күүс сэниэ эптин. Мин эмиэ манна аажы утураммын эти сюжет реклама бириэмэтигэр кырытык амсайабын. Тоҕо тоойдахна бу таба этиттэн ыраас эттээх сосиска баар буолбут. Күндү доҕоттор, биллэрин курдук таба этэ эмтээх, иҥэмтиэлээх, туох да эбилигэ химията суох сосисканы ылаҥҥыт эһиги бу грильга, мангалга буһарыаххытын сөп. Өссө бу маннык тууһаммыт эһиги балыктары ылыаххытын сөп. Чыыр, уомул, тууччах, онтон даҕаны атын балыктар кладовая севера маҕаһыыҥҥа бааллар. Айылҕа алдьабарарга саамай туһалаах астар эһиэхэ анаан көрүҥ ээ. Наһаа минньигэс бу сосиска отой били биһиги маҕаһыынтан ыларбыт буолбатах. Ол сосиска аттытыгар да турбатаҕа. Онон күнү көрөөччүлэр эһи хайаан да ылан боруобалыахтааххыт. Саамай сүрүнэ уонна мин уопсайынан ас ыларбар көрөрбөр били киһи туһатын, иҥэмтиэтин эмиэ олус хайыыр дии көрөр. Мин антон бэйэм оннук көрөбүн, онон балык буоллун, бу сосиска буоллун, барыта туһалаах итиэннэ иҥэмтиэлээх диэн биһиги этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги ти адрестарын хаарыскаҕа түһэрэн ылаарын уонна оннук дии курдук. Билигин салгыы тэттик хоннорбутугар киирэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук биоинженердэр киһиэхэ алтыс тарбаҕы айан оҥорон таһаарбыттар. Тоҕо тойдахха бу тарбах робоппыт буллаҕына тарбаҕа суох дьоҥҥо эбэтэр олоххо дьаһахха дьиэ ис-тас үлэтигэр туттарга көмөлөһөр диэн суруйаллар. Эбии тарбах официаҥҥа үчүгэй, бу курдук көрөргүт курдук оонньуурга, ону-маны туттарга. Эксперимент түмүгэр 98% киһи тарбаҕы хамсатар, хамсатары мүнүүтэ иһигэр номнуо баһылаабыт. Олус интэриэһинэй диэ. Онуттан официаҥҥа алтыс тарбах, хирурга үһүс илии баар буолуон сөп курдук. Антон бөлүөтэн тахса балык бу салгын температураттан эбэтэр уу киртийиититтэн Австралияҕа өлбүттэр хэп. Сел туона кар балыктар маннык уу киртийииттэн 2018-19 сыллардаахха буолбут, онон дьон күүскэ айманнар. Онон биһиги экологиябытын харыстыаххайыҥ, уматыгы игин кутуман өрүскэ сиргэ этэргэ ылы балыктыр им буоллахына барытын бөх бар былаана ылаҥҥыт анал тустаах эргэ илдьиҥ, хомуйуҥ, айылҕабытын харыстыахха диэн ыҥырабын. Онтон Россия Россия премьер-министрин Михаил Мишустины көрбүт ынаҕы атыылыыллар. Хаһаайын суруйарынан 30% элбэх үүтү биэрэрин мэктиэлиир, доруобуйатын туруга үчүгэй, көрөр истэрэ сымнаҕас, сыаната мөлүйүөн. Эбэтэр Черкес куорат киинигэр квартираҕа атастаһаллар. Квартираҕа атастаһыахтан баарар булаххына өссө барокко стиллээх өрөмүөннээх буолуохтаах күндү доҕоттор. Дьон аны билэ туохуттан харчы оҥорботоҕо баара дии курдук дии. Сөп, билигин салгыы бу үүммүт күҥҥэ суустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин болҕойуҥ. Хой, бүгүн таайар дьоҕургун туһаны. Мантан үгүс тутулуктаах буолуоҕа. Бартыгар көхтөөх, айымньылаах буол. Ол үтүө түмүктэри аҕалыа. Оҕус, Аяна коллективынан үлэ-хамнас ситиһиилээх, сытыы-хотуу тугу баҕаралларын бэркэ билэр дьон ордук ситиһилэниэхтэрэ. Саҥаҕа, сонуҥҥа аһаҕас буол. Игирэлэр, улахан уларыйыылар күүтэллэр. Саҥа билсиһии, үлэни уларытар туһунан этии киириэн сөп. Олоххун бэйэҥ хонтуруолгар ыл. Дьон тылын, саҥатын истимэ. Арак, бүгүн кэскиллээх инникини түстүүр күн үүннэ. Көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ эрээри кинилэртэн сорохторо бэйэлэрин интэриэстэрин туруулаһыахтара. Барытын чэпчэкитик ылын, дьон итэҕэһиттэн, мөлтөх өрүтүттэн иҥнимэ. Хахай, ааспыт кэмҥэ оҥорбут үлэҥ маанньатын тутуоҥ. Бүгүн туох эрэ уратыны оҥорорго кыһалын. Болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс, түргэн быһаарыыны, кытаанах санааны ирдиир кэм кэлбит. Айан, тыл этии, аһымал хайысхалаах үлэ-хамнас ситиһиилээх буолуоҕа. Дьыала барыта сатаныаҕа, табыллыаҕа. Ыйааһын. Үҥэн-сүктэн көрдөһөргө, медитациялыырга, дьону бырастыы гынарга тоҕоостоох күн. Ол санааҕын ыраастыа, тус олоххо элбэҕи уларытар кыах көстүөҕэ. Кыаллыбат да кыаллын сөп, онуоха эйигиттэн күүстээх баҕа санаа эрэ наада. Скорпион. Былааныҥ төһө кэскиллээҕин өссө төгүл ырытан, толкуйдаан көр, дьону кытта алтыһарга, үөрэҕи саҕалыырга тоҕоостоох күн. Охчут. Үгүс хамсаныылаах, сүүрүүлээх-көтүүлээх дьыалалар ситиһиини аҕалыахтара. Түргэн туттууну, хаптыыны, имигэс буолууну ирдиир спорт көрүҥүнэн дьарыктанар туһалаах буолуон сөп. Чубуку, бүгүҥҥү ситиһиилэриҥ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаахтар. Наадалаах дьоҥҥо эрий, көрсүһүүлэри тэрий. Дьону кытта алтыһар уустук буоллаҕына бэйэҕин көрүн. Күрүлгэн. Дьыалаҥ төһө табыллара дьону салайар дьоҕургуттан тутулуктаах. Тыл көтөҕөн, этии киллэрэн баһаамы ситиһиэххин сөп. Балыктар. Бүгүн барытыгар атын дьону буруйдуу сатыаҥ, ол эрээри олоххор суолталааҕы билиэҥ, олус туһалаах сүбэни истиэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бириэмэ биһигини талбыта быыстапка тула бу түһэ сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Аҕа дойду буойуннарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Светлана Диодорова Лаврентьева түһэ сарынан. Түһэ сардан. Светлана Владимировна, бу быыстапка бүгүн үс чаастан арыллар. Арыллар, аха, туох быыстапкатай баҕас сиилэ кэпсээн. Ото бу дойду президена Владимир Владимирович Путин бэйэтин этиитигэр бу опсайынан история хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн. Анал дьайыыга аналлаах туспа музей оҥоһуллуохтаах, тэриллиэхтээх диэн этэн ааспыта. Ону эргэ биһиги бу Комитет семей воинов Отечества Москва буолар семинардарыгар эмиэ ити туһунан бэйэбит сүбэ мунньах оҥорбуппут. Ол чэрчитинэн оттон биһиги бу бүгүн арыйан эрэбит. Манна туох баар буолуой диэн элбэх киһи, үгүс киһи интэриэһиргиир. Уолаттар холобура кэлэллэригэр дьиэлэригэр бэлэхтээх туһахтаах кэлэллэр, ийэлэригэр сибэккилээх кэлэллэр. Онтон миэхэ биир уол оскуолаҕа аҕалан бэлэхтээбитэ. Мин наһаа соһуйбутум. Тоҕо миэхэ бу оскуолаҕа аҕалла бу халдаат диэммин. Ыйааһыннаах баҕайы артиллерия оскуолага. Онтон ханаан кэллим. Бу бастакы экспонаппыт бу эбит. Итинтэн хаҕалаан бу маннык холобура окуопаҕа уолаттарбыт ыттахтарына оҕолор анаратах соҕуруу дойду оҕолоро ыыппыт суруктара. Ол төннөн тиийэн кэллэ. Аны бу холобура командир Василий Данилов дьиэ кэргэнэ бүгүҥҥү быыстапкабытыгар эмиэ көмө буоллулар. Кинилэр бу Василий Васильевич бэйэтэ туттубут малын-салын көрдөрүүгэ туруордулар. Ону сэргэ биһиэхэ Покровскайтан солдат Иван Самсонов эмиэ наһаа элбэх бу экспонат аҕалан кини олох улахан төһүү күүс буолла. Онуттан биирдиилээн ааппытын этимэн дииллэр, халдааттарбыт, позывнойбутунан этин дииллэр. Оннук идьэ сылдьыбыт, кэтэ сылдьыбыт харысхалларын, анартах бу Украина хаччытын, Украина бэл диэтэр табаҕын кытары дьэ кэлбиттэр эбит. Уонна элбэх киһи кэлэн көрүөн сөп. Онто билигин даҕаны хомуйа турабыт, уолаттарбыт сорох ити госпитальга сылдьан көрүстэхпинэ сорох уолаттар үнүрүн биир ама уола видеозвоногунан көрдөрөр. Көр, Светлана Владимировна, бу осколокпун таһаардылар диир. Улахан оскуола көрдөрөр уонна испириискэ уктарбыт. Мин маны бэйэбэр ыллым. Итинник. Бу быыстапка бүгүн үс чаастан Пушкин аатынан библиотекаҕа буолар. Онно арыллар. Онуттан опсайынан биһи билигин бу аныгы дьон телевидениенан көрө үөрэннибит хартыыналары, передачалары, киинэлэри бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениета бэлэмнээбит. Уолаттарбыт сырдык ааттарыгар, сырдык кэриэстэригэр оҥорбут киинэлэр эмиэ онно QR-кодунан барытын туруордубут. Уонна бу оттон Саха волонтер, мы вместе, ити бары волонтердар бу иистэнньэннэрбит хаартыскаларын үлэлии сылдьар түгэннэрин барытын слайда быһыытынан көрдөрө туруохпут. Бу выставка биир ый устата туруоҕа. Оттон биллэр причинэнэн бүгүн мэтээллэр игин бүгүн эрэ тураллар. Уолаттар дьонноро бэйэлэри төттөрү ылаллар. Уолаттарбыт баланан аннартах за лентой бааллар. Бэйэбитин кытта сибээскэ баар өттүлэри долгуйаллар аҕай. Хайдах буолалларый, тугуй, ханныгый диэн. Быыстапка хаһан туруоҕай? Биир ый туруоҕа. Биир ый турар. Сөп, үчүгэй. Киириитэ төлөбүрдээх эбэтэр? Ох, босхо. Ити Пушкин библиотекатыгар киирээти кытта улахан зала бар дии. Ол онно турар буол. Дьэ үчүгэй. Светлана Владимировна, онтон эн бу анал байыаннай дьайыы кыттылаахтарар да буоллун, итиэннэ армияҕа сулууспалыы сылдьар уолаттарга бэйэн мэлдьи тиийэҥҥин, бу аһаха аһым буоллун, барытын тиксэрэҕин биэрэҕин. Мин табаарыһым сулууспалыы сылдьан бу былырыын этэ, эмиэ эрийэ этэрэ үчүгэй Светлана Владимировна биһиэхэ бу маннык аҕалла, дээх үчүгэй наһаа ахтабыт, дойдубутун ахтылҕаммытын таһаарабыт дииллэр. Ити эн бу нина упсан мэлдьи хайыгын дии билигин уолаттар упсан настроениелара туруктара хайдаҕый? Отон өрүү сибээскэ барбыт буоллаа дии. Ити армия уолаттара сылдьарым диэн Москва ити территориятын таһыгар центральныйга. Инне бар Таманская, Кантемировская, Аршукина ити дивизияларга сылдьабын. Онтон ол кэнниттэн тон оҕобут эчэйини итиннэ анал дьайыгалан ол саха волонтердаан хаҕалаабыппыт. Военный госпиталларга сылдьабыт, ону кытта тэҥҥэ үлэлэһэ олоробут. Астарын хааччыйабыт, бары билэҕит ону. Оттон уонна түгэнинэн туһанаммын бу аһынан-үөлүнэн көмөлөһөр биир дойдулаахтарбытыгар, амара ханаалаах дьоммутугар барха махталбытын ыытабыт. Бу оруобуна бөөлүн түүн эмиэ биир ийэбитин Хабаровскайга көтүттүбүт пологи, хоту тент пологтарын хамандыырдар бэйэлэрэ көрдөһөннөр суһаллык наада буолла диэн ону ыыттыбыт. Чэ итинник ийэлэр, аҕалар, кэргэттэр түбүгүрэ оттон биһи тыылга олорор дьоннор бэйэбит оттон көмөлөһөр буолуохпут. Онуттан уопсайынан дьон төһө этэргэ ылыманнык көхтөөх эбитий? Түмсүүлээх Дьон бу кэнники мин били нуччалай таха чувствуйдур боллум. Дьон көмөлөһө дьон өйүү Холобур ол кудук онноор оскуола оҕолоро. Бүгүн Саха гимназията строительный рынокка киэһэ 5 чаастан ярмарка оҥорор. Оҕолор бэйэлэрэ ас-үөл оҥоһуктарын атыылааннар бу маннык оти улахан павильоннаахтар дии. Строительный рынокка онон Дьокуускай куоларат олохтоохторо онно кэлэҥҥэ эмиэ оҕолор акцияларын өйүөххүтүн сөп. Бу гимназия үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин баҕа санааларынан бу уолаттарбытыгар көмө диэн оҥороллор. Ото ити гимназияттан хас даҕаны буолан анал дьайыыга сылдьаллар выпускниктар. Онон бу итинник оннооҕор оҕолор өйүүр буоллулар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Онтон бары бииргэ буолуоххайын, түмсүүлээх буолуоххайын диэн Кыайыыны чугаһатабыт. Бары бииргэ туран маннык тутуспутунан сылдьаммыт биһи кыайыыны чугаһатабыт. Кыайыы сотору кэлиэ диэн эрэллээхпит. Аха көрөччөрбүтүгэр эмиэ биһиги ыҥырабыт. Онуттан бириэмэ биһигини талбыта диэн быыстапка Национальнай библиотекаҕа бүгүн үс чаастан эһиги тиийэн көрүөхтэн сөп өссө ый кэриҥэ турар бу быыстапка. Уонна түмүккэ Светлана Владимировна. Түмүккэ оттон бары бэйэ-бэйэбитин харыстаһыаҕын уонна түргэнник оттон биһиэхэ кыайыы кэллин диэн бары бу кэлэн иһэр ыам ыйын 9 күнүнэн Саха сирин олохтоохторун күндү күөх экраны көрөөччүлэрэ эҕэрдэлиибин. Олус үчүгэй ситиһиини баҕарабын үүммүт күҥҥэ уонна туох барыта туоллун, толкуй туоллун, туппутун тупса турдун, таарыйбытын табыллан истин диэн мин эйиэхэ баҕарабын. Онто күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги этэбит түмсүүлээх буолуоххайыҥ, бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны баҕарыаххайыҥ, үтүө тыллар даҕаны этэргэ киһини кынаттыыллар уонна уопсайынан билиҥҥи кэмҥэ өйөнсүү, өйөһүү хаһааныҥҥытааҕа даҕаны наада. Онон күндү көрөөччүлэрбит бары сомоҕолоһуоххайыҥ уонна бары бииргэ буолуоххайыҥ мэлдьи диэн эһигини ыҥырабын. Кылгас тохтобул Саха ханаалыгаттан, Саха ханаалыттан арахсымаҥ. Үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Кэбээйи оройуонугар сааскы халаан содулугар быһа холоон 5 нэһилиэнньэлээх пуун эмсэҕэлиэн сөп. Бу Батамай, Сииттэ, Арҕас, Чагда уонна Сангаа бөһүөлэгэ диэн оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччы Александр Сивцев иһитиннэрдэ. Кутталлаах зонаҕа 104 дьиэ, онно 412 киһи олороро биллэр. Оройуоҥҥа быстах кэмҥэ 12 пуун олохтоммута, манна 704 киһиэхэ миэстэ көрүллэн турар. Көһөрүллүүгэ анаан 16 специалист уонна 34 техника, ол иһигэр тыраахтар уонна мотуор оҥочолор былааннаналлар. Маны тэҥэ 319 ынах сүөһү уонна 311 сылгы турар сирдэрэ былаанны быһаарылыннылар. Барыллаан сабаҕалааһына Лена өрүс арыллыыта ыам ыйын 19 сүүрбэ күннэригэр күүтүллэр. 856 кырачаан быйыл муус устарга республика үрдүнэн төрөөтө. Ол иһигэр 431 уол, 428 кыыс күн сирин көрдө. Быйыл үс ый иһигэр барыта 3519 оҕо төрөөбүт диэн иһитиннэрэллэр. Муус устарыйга ЗАГС управлениетын дааннайынан уолаттарга Лев, Матвей, Максим, Марк, Мирон, Михаил уонна Тимур диэн ааттары төрөппүттэрэ биэрбиттэр. Онтон кыыс оҕолорго ордук Аделина, Ева, Мия, Анна, Ксения, Мичия, София уонна Авелина диэн аатынан сүрэхтээбиттэр. Аҕа көлүөнэ федеральнай партийнай бырайыак Саха сиригэр 2019 сылтан олоххо киирбитэ. Бу Биир ньыгыл Россия партийнай бырайыактарыттан биирдэстэрэ буолар. Региональнай куратор Евдокия Евсикова этэринэн, бырайыак сүрүн сыалынан аҕам саастаах дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтии буолар. Кэккэ сылга республикаҕа уларыйыы баар диэн бэлиэтээн этэр. Ол курдук Саха сиригэр олох орто уһуна бүтүн Россиятааҕы көрдөрүүлэри куоһарда диэн бэлиэтиир. Кинилэр саха дьонун эминэн-томунан хааччыйыыга боппуруоһунан дьарыктаналлар, региоҥҥа анал сулууспа сайдыытын боппуруоһун көтөҕөллөр. Саха сирин хас биирдии оройуонугар салаа үлэлиэхтээх диэн былааннаахтар. 2000 сылтан Саха кадетскай оскуола-интернат үлэтин саҕалаабыта. Бу сыллар тухары социальнай иитэр системалары тэрийэр, өй-санаа, духовнай туругу үөскэтэр тэрилтэ быһыытынан бэйэтин көрдөрбүтэ. Билигин оскуолаҕа Саха сирин бары муннуктарыттан барыта 104 кадет, сэттистэн 11 кылааска диэри үөрэнэр. Сыл аайы выпускниктар байыаннай структура хайысхаларын талан үөрэх тэрилтэлэригэр киирэллэр. Күн бүгүн 120 миэстэлээх интернаттаах 200 оҕо үөрэнэр куорпуһун тутуу үлэтэ ыытыллар. Тутуу болдьоҕо быһа холоон бу сыл төрдүс кварталыгар түмүктэниэҕэ. Сүрүн үс хайысханан билэн ол эбэтэр оҕолору сүрүннээн онус класс үөрэнээччилэрин уолаттарын кытта учебный сбор ыытыыта буолар. Ону таһынан биһиги оскуолаҕа үлэлиир педагогтарбытын кытта эбии үөрэхтээһин уонна араас кинилэр идэлэрин таһымнарын үрдэтэр курстары ыытыы буолар уонна сайыҥҥы лааҕырдары үлэлэтии буолар. Бу үс сүрүн хайысханан Авангард центр бу биир сылтан үлэлээн саҕалаата. Ону таһынан биһиги республика оҕолоругар уонна республика оскуолаларыгар араас таһымнаах военно-патриотическай тэрээһиннэри ыытабыт. Саха сиригэр кыталыктар көһөллөрүн кэтиир ситим баар буолла. Бырайыак республика сэттэ оройуону хабан үлэлиэҕэ. Кыталык аан дойдуга туруйала ортолугар үһүс көрүҥ буоларынан бэлиэтиллэр. Кинилэр Арассыыйаҕа эрэ уйаналлар уонна икки көрүҥэ үөскүүр диэн эбэн этэллэр. Эксперт этэринэн волонтердартан дааннары өр сыллаах мониторинг дааннайдарын базатыгар киллэриэхтэрэ. Бу кэтээн көрүүлэргэ олоҕуран сүтэн эрэр көрүҥү харыстааһыҥҥа үлэ оҥоһуллар. Ол, ол сыалтан учуонайдар ону сэргэ хаһаайыстыбалар уйаланар сирдэригэр кэтээн көрүү үлэтин ыытыахтара. Россия сервис эксперттэрэ саха саламаатын бүлүүдэлэр испииһэктэригэр бастыҥ уонна ураты бүлүүдэ диэн киллэрдилэр. Саха сиригэр саламааты бырааһынньыктарга уонна өрөгөйдөөһүҥҥэ, ону тэҥэ төрөөбүт дьахталларга анаан бэлэмнииллэр. Бу бүлүүдэ күүс-уох биэрэр диэн ааҕыллар. Састаабыгар үүт, сүөгэй, бурдук уонна туус буолар. Билигин ас астыыр рецептэрэ араас буолла, ардыгар саламаат тэллэйдииллэр, күөх оту ону-маны эбэн астаан астыыллар. Аатырбыт асчыт Иннокентий Тарбахов саламаат дьиҥ рецебин көрөөччүлэргэ көрдөрдө. Бу чаастааҕы сонун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Уге иске сэрахтээх буолуу рубрикабытын саҕалыыбыт, салгыыбыт. Күнү көрөөччүлэрбит билигин күөх экраны көрө олорор суоппардар болҕойуҥ эһиги төлөпүөҥҥүтүгэр госуслуги авто диэн сыһыарыны хачайдыаххытын наада буолар. Тоҕо инспектор быһаарар. Билигин суоппардар суолга бу инспектор тохтоттоҕуна госуслуги авто киирэн QR коду бу ГИБДД үлэһитигэр көрдөрүөн сөп. Ол аата электроннай бу суоппар докумуонун. Бу маны хайдах биһиги хачайдыыбытый? Госуслуги автоприложение 2021 сыллаахтан алтынньы ыйтан баар. Бу маны телефоҥҥутугар Google Play Google Playтан хачайдаан ылыаххытын наада уонна ыстыыс диэн свидетельство транспортного средства диэҥҥэ бу манна эһиги ааккытын, суолгутун, хаһан төрөөбүккүтүн уонна бу водительскай докумуоннаргыт нүөмэрдэрин, суругун барытын манна киллэрэҕит. Өскө эһиги тимир көлөҕүт кэргэҥҥит аатыгар эбэтэр билэр киһигит аатыгар ол гынан баран страховкаҕа эһиги баар буоллаххытына бу тимир көлө собственнига эмиэ бу госуслуга автонан хачайдаабыт буолуохтаах бу маннык приложениены уонна онно бэйэтин тимир көлөтүн туһунан киллэрбит буолуохтаах. Билигин ГИБДД үлэһиттэрэ бу QR кодунан бэрэбиэркэ үлэтин Намно ыытан эрэллэр. Онон бу дьоннор билиэхтээххит электроннай докумуон эмиэ олоххо киирбитэ. Ону тэҥэ кумаахыннан эмиэ докумуоннары илдьэ сылдьыаххытын сөп. Ону тэҥэ бу госуслуги авто приложениеннан саҥа массыынаны атыылаһаары сылдьар буоллаххытына киирэн бу государственный реестр транспортных средств диэн реестрыттан выписка ылыаххытын сөп уонна бу массыынаҕытын кэлэн учуокка туруораргытыгар эмиэ бу приложениеннан киирэн учуокка туруораргытын туһунан иһитиннэриэххитин сөп уонна водительскай удостоверениеҕытын суруга тахсыбыт буоллаҕына уларытар буоллаххытына эмиэ бу госуслуги авто автоннан киирэн суруттарыаххытын сөп. Саҥа күн биэригэ саҥа кинигэ, күнү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын рекламаҕа отделын халайааччыта Анисия Неустроева үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Туох саҥа кинигэлэр таҕыстылар, күн сирин көрдүлэр. Бу нэдиэлэҕэ саҥа кинигэлэр эмиэ таҕыстылар. Ол эрэн бастаан мин уһуйааны бүтэрэр оҕолорго анаан акциябын кэпсиэхпин баҕарабын. Быйыл оттон элбэх баай оҕо эмиэ саха кылааһыгар күүрэрэ буолуо үөрэнэ. Онно биһиги бунаһа үчүгэй бэлэх бэлэмнээтибит. Маҥнайгы кылааска киирэр оҕоҕо бэлэх. Бу бэлэхпитигэр биһи акциялаахпыт. Ылбыт суумаҕытыттан 15 бырыһыаныгар эһиги ханнык баҕар кинигэни талан ылыаххытын сөп. Уонна группаҕытыгар бэлэхтиэххитин сөп. Эбэтэр бэйэҕитигэр ылыаххытын сөп. Дьэ буну буурга туох киирэр эбит диэтэххэ, холобура саха тылын быһаарыылаах кылгас тылдьыта киирэр, сүһүөхтээн ааҕыы кинигэтэ, сахалыы нууччалыы тылдьыт, саха тылын үөрэтиигэ көмөтө былыысталар бастакы төрдүс класстарга бу барыта алын сүһүөх класстарга тыл оонньуута оҕо тылын сайыннарарыгар уонна тон букубаарга сурулуулар үс чаастаах уонна саха тылыгар үлэлиир тэтэрээт маны тон уһуйаан иитээччилэрэ төрөппүттэр бэйэлэрэ көрөн араастаан обордохторун сөп. Онотон саҥа таһаарыларбын оонньуохха көрүлүөххэ диэн саха төрүт уонна баай айбыт бэйэ айбыт оонньуулара киирдилэр бу кинигэҕэ. Бу кинигэ төрөппүккэ уонна уһуйааччыга олус көмөлөөх буолуо диэн. Билигин дьэ тэрээһин бөҕөн буолары турара буолуо оскуолаларга, уһуйааннарга дии. Манна бу наһаа үчүгэй эмиэ меморист диэн туохтаахпыт манна көмө материаллаах. Ол аата камераны телефон киэнин даҕайдаххытына бу оҕолор хамнаан кэлэллэр. Ол аата көрүөххэ сөп хайдах оонньонорун, уонна оттон хайдах оонньоноро быраабылата барыта хоруллааччар. Саха оҕотун бастыҥ кинигэтэ. Бу кинигэбит олус үчүгэйдик атыыга барбыта, дьон сэҥээрэн ылбыта. Бу манна сиэр-туом, таабырыннар, историялар, саха уус-уран айымньыта барыта киирэ сылдьар, оҕоҕо аналлаах. Уонна оттон иитэр-үөрэтэр ньымалар эмиэ бааллар. Ол иһин төрөппүккэ даҕаны, оҕолорго даҕаны, иитээччилэргэ даҕаны эмиэ олус туһалаах кинигэ. Онуттан бу дорҕооннор болдьох бэлиэлэр диэн бу болдьох бэлиэттэн бастакы кылаас оҕолоругар олус наадалаах. Бу маннык таҕыста диэн эмиэ кэпсибин. Барыта кыракый бу мас диэххэ сөп. Сүппэт, хайдыбат. Бэйэтэ сүрдээх үчүгэй маннык холбукалаах. Онуттан кылгастык биһи Казахстаҥҥа быыстапкаҕа кыттан кэлбиппитин кэпсиэхпин баҕарабын. Манна биһиги үс кинигэбит наҕараада ылла. Ол курдук Green Man Возрождение хранителя земли диэн комикс оҥорбуппут сөп. Мантыкайбыт үһүс степеннээх диплом ылла. Книга для детей и юношества диэн номинацияҕа. Аны туһунан бу сүрдээх үчүгэй кинигэбит Константин Чирков эмиэ сүрдээх дьон сэҥээрэн ылар кинигэтэ бүтэн эрэр. Номнуо бу кинигэбит биһиэнэ лучшее кровическое издание диэҥҥэ бастакы степеннээх диплом ылла. Уонна оҕолорго аналлаах былыр-былыр диэн кинигэбит. Бу кинигэ эмиэ саҥа тахсыбыта. Бу кинигэбит быллаҕына культура и искусство диэн номинацияҕа икки степеннээх диплом ылла. Оннотон Казахстаҥҥа сылдьан үс кинигэни сүрэхтээн кэллибит. Ол курдук бу Саха Якутия диэн Альбек Аскаров диэн казах суруйааччыта биһи сахабыт сирин туһунан казах тылынан суруйан таһаарда. Бу кинигэ сүрэхтэннэ. Ону таһынан «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэбит казахтыы тылбаастанан эмиэ сүрэхтэннэ. Ону таһынан «Лабы» диэн бэйэбит кинигэбит эмиэ сүрэхтэннэ. Онон бу Кыайыы күнэ чугаһаан эрэринэн сибээстээн Великая Отечественная война энциклопедия для детей диэн кинигэбитин мин сүбэлээрибин илдьэ кэллим. Хайаан да атылаһыҥҥыт оҕолоргутугар аахтарын, биһиги бу Кыайыы сүҥкэн оруолун оҕолорбутугар эмиэ тирдиэх тустаахпыт диэн. Олус үчүгэй. Ситиһии бөҕөтө, кинигэ бөҕөтө уонна ити курдук оттон этэргалы эһиги номнуо атылаһыктан сөп айар кинигэ кыһатыттан бу оҕолорго оскуолаҕа бэлэммин диэн эмиэ барта сахалыы тылынан дии. Барта сахалыы тылынан учууталлар бэйэлэрэ сүбэлээбит материаллара хомуллан киирэллэр бу наборга. Наһаа үчүгэй күн доҕоттор, олох төрөппүттэр хайаан даҕаны атылаһыҥ өскө оҕо нууччалыы да аҥарар булан олох ийэ тылын билиэхтээх, ийэ тылын биллэҕинэ этэргилэ атын дойдуга эмиэ убаастыыр буолаллар биллэн турар уонна кини бэйэтэ улааттаҕына даҕаны эһиэхэ махтаныаҕа. Онтон өскөтүн кыһамматаххытына, хахалы кинигэ ылбатаххытына этэргилэ этиэҕэ дьулаатан баран тоҕо миигин төрөөбүт тылбынан үөрэппэтин диэн. Онтон эһиги туох диэн хоруйдуоххутуй? Онон эрдэттэн оҕоҕутугар эһиги этэргэ дылы ылыҥ. Анисия өссө бириэмэ баар, туох акциялар бааллара эһиги кыһаҕытыгар? Сарсыҥҥыттан оттон биһиги бу май ыйга ыам ыйдааҕы биһиги чэпчэтиибит биллэриллиэхтээх. 25 сылга диэри тахсыбыт таһаарыларбытыгар барыларыгар биоһун бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии биллэриэхпит. Ону биһиги социальнай ситиммитигэр киирэҥҥит кэтээн көрүн. Уонна оттон сайтпытыгар эмиэ сакаастаан тылыһыаххытын сөп. Сайтка эмиэ акция биллэриллээри турар. Онон биһиги сонуннарбытын кэтээн көрүн. Уонна оттон бу Кыайыы күнүгэр анааммыт биһиэхэ Аҕа дойду сэриитин туһунан хордөөх элбэх уус-уран айымньы баар. Ону эмиэ атылаһан ааҕын диэн сүбэлиэм этэ. Олус үчүгэй, Анисия, бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр, сиһилии көрдөрбүккэр махтанабыт. Төрөппүттэр уонна көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Уонна кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит өстүгүл үтүө сардынан ситиһиилээх күнү баҕарабын мин эһиэхэ биллэн турар уонна киһигит чөл туруктаах буларгар туох нааданы биллэн турар саамай туһалаах иҥэмтиэлээх ас. Кладовая севера эһиэхэ анаан бу таба этиттэн оҥоһуллубут сосиска бар, балык бар, туһаммыт балык арааһа уонна бу сосисканы эһиги эмиэ атылаһыаххытын сөп. Билигин төрөбүллэр иннибитигэр уһун доҕоттору, аймахтары, дьиэ кэргэни кытта дьиэ таһыгар иһигэр буоллун шашлыктарга олус табыгастаах уоннатан биллэн турар бииргэ мустаҥҥыт маннык дьоҥҥутун күндүлээн балык туһатын ааҕан сиппэккин онтон таба этинэн сосиска биллэн турар туох даҕаны хос эбилигэ химията суох эһиги этэргэ ылы доруобуйаҕа түөрүөҕэ уонна махтаныаҕа аадырыстарын экраҥҥытыгар көрөҕүт хаарскаҕа түһэрэ охсун ылын тиийиҥ көрүҥ сиэн уонна дуоһуйуҥ күндү көрөөччүлэрбит онтон Биһиэхэ эҕэрдэлэр кэлэллэр. Сонун ыыппыттар. Ол курдук муус устар сүрбэ ахсыс, сүрбэ тохсус күннэригэр Владивосток куоракка бүтүн Россиятааҕы тохсус төгүлүн ыытыллыбыт «Свое решение» диэн үҥкүү күрэҕэр Чурапчы улууһун Сылан, Хайахсыт, Болтоҥо нэһилиэктэрин талба талааннаахтара кымыс үрдүн охторуу сиэрин-туомун көрдөрөн лауреат бастакы үрдэлин ылар иһитислэр. Ону таһынан сырдык ыччат үҥкүү бөлөҕө дипломан бастакы үрдэлэ буолла. Кыттыыны ылбыт уонна салайааччыларбытыгар махталбытын тиэрдэбит диэн биһиэхэ ыыталлар. Онон биһиги этэргэ ылы эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Онто биллэн турар кыайыыгытынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Сөп. Күн доҕоттор, онтон эһиги маннык сонуннаргытын үлэсэргитэ биһиги биллэн турар үрдээҕин үөрэбит уонна төһө кыалларынан онтон ыыппыт эҕэрдэлэргитин биһиги ааҕа сатыыбыт. Манна былаана күн күбэ ийэбин Петрова Ирина Егоровнаны Бүлүү олохтооҕун төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, чэгиэн чэбдик буол диэбиттэр. Эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги эмиэ ис сүрэхтэн кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Салгыы култуура хоһооннорун кытта ыкса билсиэххэ, саҥа күн биэригэ анаан култуура хоһоонноро рубрика. Үтүө асаданан эйигини кытары кэрэ эйгэтин сонуннарын сырдатар култуура сонуннара. Муус устар 26 күнүгэр Саратовскай уобаласка 22 ыччат Дельфийскай оонньуулара түмүктэннэ. Балетная оскуола студентката Саха Республикатын култууратын туйгуна Алисия Пак классическай үҥкүү хайысхаҕа көмүс мэтээлинэн наҕараадаланна. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун музыкальнай искусство кафедратын устудьуона Егор Кузьмин ыччат Россиятааҕы Дельфийскай оонньууларын дипломана буолла. Кини балалайканан үс айымньыны, олор истэригэр толоруута уустугунан биллэр Никола Паганини 24 нүөмэрдээх «Каприз» айымньытын толордо. Муус устар 26 күнүгэр Арчы дьиэтэ духовнай кииҥҥэ Төрүт дорҕоон диэн норуот инструменнарыгар оонньуур, толорор дьон күрэхтэрэ буолан ааста. Онно уон аҕыһыттан отут биэһигэр диэри саастаах эдэр дьоҥҥо Гран-при кыайыылааҕынан Дьокуускайдааҕы Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын Кыҥкыырай устудьуоннар ансаамбыллара таҕыста. Кинилэр күннүк уурастыырап тылларыгар Марк Жирков музыкатыгар Кырыымпа диэн дьүһүйүүнү толордулар. Кыҥкыырай ансаамбыл култуура колледжын саамай эдэр коллектива. Кини 2021 сыллаахха тэриллибитэ. Манна устудьуоннар саха национальнай инструменнарыгар кырыымпаҕа, хомуска, күпсүүргэ, онтон да атыҥҥа оонньууллар. Ансаамбыл салайааччытынан төрүт култуура салаатын эдэр уһуйааччыта Эркул Чулунов буолар. Муус устар 27 күнүгэр республикабыт өрөгөйдөөх күнүгэр Саха театрын сыанатыгар Василий Яковлев Далан Тулаайах оҕо айымньытыгар олоҕурбут саҥа испиктээкил сүрэхтэниитэ буолла. Испиктээкил режиссерунан театр главнай режиссера Руслан Тарховскай буолла. Туруоруу Далан төрөөбүтэ 95 сылыгар уонна кини Тулаайах оҕо диэн айымньыта маҥнайгы бэчээттэнэн тахсыбыта 40 сыла туолуутугар ананна. Бу айымньы автор Бүлүү өрүс умнаһыгар олорбут омуктар фольклордарын өр сыллаах чинчийиитин түмүгүнэн буолар. Айымньы саха норуотун эрдэтээҥи историятын уус-уран форманан тириэрдиигэ бастакы холонуу, манна сахалар Бүлүүгэ кэлэн олохсуйууларын туһунан кэпсэнэр. 2023 сылга Дьокуускайга Бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэрэ «Читаем вместе» диэн фестиваль форматынан ыытыллыаҕа. Уонна Дьокуускай сүрүн библиотекаларын, Национальнай библиотеканы, өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекаларын, Дьокуускай куорат централизованнай библиотечнай систематын филиалларын, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет библиотекатын ситимниэҕэ. Фестиваль ыам ыйын устата барыта 17 араас былааннаах улахан тэрээһиннэри, олор истэригэр норуокка сөбүлэппит «Библия ночь», «Сила книги» акциялары түмүөҕэ. Ааҕыы фестиваля ыам ыйын 18 күнүттэн 27 күнүгэр диэри салханы уонна Максим Аммосов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруунан түмүктэниэҕэ. Максим Аммосов Сахабыт сиригэр библиотечнай дьыала тэриллиитигэр уонна сайдыытыгар улахан өҥөлөөх. Фестиваль бары тэрээһиннэрин сырдатар программа Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай библиотекатын уонна фестивальга кыттыыны ылар библиотекалар официальнай сайтарыгар тахсыаҕа. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ тахсыылаах, таһаарыылаах күнү баҕарабыт, аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриигэ саҥа клип Тумарык диэн сериалы бары өйдүүр буолуохтааххыт. Кини эрэ эмиэ Тэтим Сахараажытыгар элбэхтэ тыаһыыр хит бары хадара ол тыһатадааны ыллаһа түһэҕит. Тумарыктан куотабын диэн клибы бүгүн биһиги сүрэхтиибит. Биһиэхэ бу түһэ сардык ыалдьыттыы кэллэ. Инна Донская, Даяна түһэ сардынан. Үтүө сардан болохтон. Аха, бу Даяна бу ырыаны толороҕон, онна мелодист буолаҕын, ырыа тыла Елизавета Егорова буолар дии. Елизавета Эдуардовна буллаҕына миэхэ чөй баати хоһоон хуруйан туох сериалларынан тыйбыттара, ватсаптаабыттара. Ол курдук отто ти ырыабыт чочуллан баран хыппыта, ти онтон оҥоһуллан ти сериалга тыаһаабытын кэнниттэн билигин буллаҕына өссө төгүл хайдах эрэ бу ырыаны закрепи гынан бигэргэтэн сериалы өрүү хаһан эбитэ көһүннэҕинэ саныы сылдьаргыт курдук гына бу үрдээх үчүгэй сериал буолар мен хандары хөбүлээбитим атын да дьоннор хөбүлээбиттэр этэ оннуттан атын сериал НВК канал сериаллара олус үчүгэйдэр оннуттан бу сериалы ханыы таарыйа диэн устан бу үйэтитэ таарыйа бу клип уһуллубут биһиги Ион Ивановтун аха Оннуттан бу номнуоттан биир нэдиэн радио тахыктааҕын чуть-чуть хойутаан таххан эрэр. Дьэ, хойутаабыта үчүгэй тойдукна бүгүн көрөөччүлэрбит эһиги эрэ көрөҕөт биир бастакыннан Тумарыктан куотабын саҥа клип саҥа күн биэриигэ көрүҥ Елизавета Эдуардовна Егорова тыллара, Инна Донская Даяна мелодията, Антон Иванов аранжировката уонна устуута, Ион Иванов устан оҥорон таһаарда клибы. Болҕойуҥ! Ким эрэ туох эмэ диэҕэ диэн кистиирим мин курас олохпун туора дьон тылыгар киирбэккэ Оччо тулуйу туйулуу Болары тулаяк сүрәгим Билләгә тумарык быгар мундага. Мин санам уягы сутага Сырдыкка үтеға тағар Сиппетех ырабын батыха Олохпун керенем толоро Тумарыктан котабын, Тумарыктан котабын, Тумарыктан. Саҥа клип сүрэхтэннэ, Саха телевидениетыгар Тумарыктан куотабын күн доҕоттор этэргылы флешбэк буолла дии сериалы көрбүт дьоҥҥо. Адыра чахчы наһаа үчүгэй сериал, эһиги күндү доҕоттор көрүҥ, өскө көрө илик буоллаххытынан vkonline.ru сайтка бар мөһөх 99 солкуобайга сериалы барытын атылаһаҕат. Туох даҕаны этэргылы рекламата барытын көрөр кыахтааххыт тутан олорон диэбит курдук сөп. Хайдах уһуллубута клип уопсунан үксүн сериалтан ити быһа тардыылар ылбыт эбиккит дии? Ати үксүн ытта сериалтан быһа тардыылары ордук көрдөрө хатаатыбыт. Тоҕо диэтэр хоттон дьон бу били ас астыһыдьан хайыдьан били көрөн ыларга ханыхтара дии диэммин. Мин хадара ханаатым ити барахсан ити кыз наһаа дэрейдэммите. Олох наһаа ханыылаах дии. Оны ыарахан хаус хаддара смысллаах ити булла үҥкүүһүт оҕолор булла кыргыттар итин гулуннар үчө баатын күлээбиттэрэ гулуннар ити тоҕон күү киирэн биэрдэ диэтэххинэ били быыһыгар ити бу дьахтар уна эр киһи сыһыаннарын көрдөрөр үҥкүүтэ дьигинэтэһэ. Онно буллаҕына бу бүтэһигэр ити хахалыы таҥастаах ти хаха ыалаттан хаха дьоно онно ити бүтэһигэр били буруолатан ти бу кэнниттэн бартын ыраасталар курдук диэн хандара хаябытым. Барты бэйти ис хоһоноох дии. Оттон аһаа ти холобура платье дьүһүнэн туохтуга дии курда мен били барыта. Ини бартын бэйэн толкуйдугун. Оттон ну туохпун операторы йомун кытта онно ти подруга Анжелика меха толкуйдахан көмөлөһөн хаян берер. Маны подсказкалаан igen. Онно тэҥҥэ үһүөн хыдьаммыт ити устууппут. Бир күн онтон иккис күнүгэр буллаанын күүттерди устууппут. Оннотон НВК канал тухтарыгар үлэһиттэригэр олоһун диэн махтанабын бу миигин өйөөн өйдөөн бу материал бэссибиттэргиттэн олус диэн астынным. Оннотон бу клибы киэргэтэн хүрүн главный геройдары көрдөрөммүт арыйдыбыт дии санаатым. Наһаа үчүгэй сериал, көрө илик буоллаххытына хайаан даҕаны бу уһун өрөбүллэргэ эһиги киирэн көрөр кыахтааххыт. Онтон туох диэххэ сөбүй ити клиптэн эмиэ бэйэтэ туспа ис хоһоонноох ити барыта маннык сериал били тугуттан хайаан иһэрди. Көрдөххө били маннык туоха режиссер имбир билэр. Оттон хаати бастаан хуруйа олорорум я холобура итиннэ хаддара бэйэм бу киинэ сериалгар хайыхпын киириэхпин баабатаҕым. Ол иһин отто ти суруйа олорор курдук. Дьэ, үчүгэй. Махтал Даяна бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар. Онтон күнү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ мин баҕарабын үүммүт күн ситиһиилээх буолун, уһун өрөбүллэр биллэн турар этэҥҥэ аастыннар. Чөл буолун, чэгиэн буолун, аныгыс эпир көрсүөххэ диэри.